nii, tere tulemast kuulema järjekordset episoodi Kris Kala podcasti repertuaarist. Mina olen Kris ja tervitan sind Ruumum stuudiosse, kus saab siis salvestada mõnusalt enda saateid ja kui sa salvestada ei taha, sa võid tulla istuma ka siia tööd tegema. Et siin on sinu paistavad siis külalise taga on rulood. Need rulood saab üles tõsta, saab nautida tegelikult seda, mis väljas toimub ja hea uudis on see, et väljas sisse ei näe. Välja arvata ainult siis, kui on talv, siis väga lähedal tulles teinekord, kui tuli põleb sees, saab sisse piiluda, aga meil on ära pimendatud või siis need peegeldavad klaasid. Nii et siin saab keha igasuguseid muid asju ka, mis vajavad privaatset tööd või mis iganes muu asja, nii et tule kaema. Ma ei tea, on see hoiatus mitte. Mulle meeldib kaasidega juua vett ja muid kihisevad jooke. Hetkel on miinusmärk see, et vesi läks ümber. Raputasin kogemata ja nüüd on kõik püksid märjad, aga sellest ei ole midagi. Tere tulemast! Hakkame aga pihta. Täna räägime mõne mõttes teemal, millest võitame nurgalt, mille alt ma ei olegi võibolla veel avanud selliseid vaatenurki sellele, kuidas olla edukas, kuidas võibolla mõelda suurelt, kuidas unistada, kuidas julgeda jääda ise endaks, endale kindlaks, otsusekindlaks, võibolla ka mõttekindlaks. Ja loomulikult tuleb sisse ka sellist viimaste aastate, ütleme, tahaks öelda, et see on viimaste aastate jooksul üha suuremaks ja suuremaks kasvanud trend, on erinevad väljakutsed. Need väljakutsed on tehtud palju varasemalt füüsilisel tasandil, ehk siis siin kombatavas maailmas, aga veebi väljakutsed ja üleskutsed, igasugused sellised challenge'id ja igasugused muud viisid, kuidas inimesi utsitada midagi tegema või hoopis suunata või panna ennast avama ja teistmoodi mõtlema või teistmoodi tegutsema, siis neid on hakanud siin tulema üha rohkem ja rohkem ja tänane saatekülaline Sigrid sellega ka tegeleb, nii et tere tulemast podcasti. Tere, mul on väga hea meel siin olla. Sinuga saame rääkida nendel teemadel ja tegelikult need teemad kõik põimuvad sinu enda kogemuse ja mõlemates nagu elulooga ka. Kui sa oled kui noor, elulugu on võibolla vale öelda, aga sellegi poolest mingi elulugu on ju selle taga. Aga ma tegelikult tahtsin sinu küsida sellist asja, et ma arvan, et palju, kes meid praegu vaatavad videovahendusel YouTubeist, siis või kes kuulevad, võibolla kuulevad ka hääle pealt ära, aga sina olid sellel aastal see inimene, kes aitas Edu Akadeemial läbi viia seda lisaturu. Ja, see tegelikult oli juba teine kord, sest me esimese tegime veel eelmine aasta. Seal mina ei osalenud. Okei, mina sind õppisin tundma alles nüüd sellest aastast. Ja kui ma sind esimest korda seal nägin, mina pain tööle ja ootasin, et noh, Roland, hüppupaine. Ootasin, otototot. Ei olegi Rolandit. Ja üldse ei ole teda, mis ärk on. Et mõne mõttes minul oli korraks selline, et ootaga, ma nüüd nagu siis tunnud olen. Mitte ma ulud väga oleks vahekas seda teeb Rolandit, tegid sina enne, siit väga suurepäest hakkama. Aga ootasin nagu midagi või kedagi teist. Ja mis mul tekis küsimus, kus juures, siis kui ma sulle järgi sõitsin, autos mõtlesin selle peale, tekis selline huvitav küsimus endal. Ja meenutus selle peale, et mis toimus tol hetkel, kui ma selles väljakutses osalesin, see oli nüüd mõned kuud tagasi, siis esimene koht oli kui ma see, et issan, kui hüperaktiivselt positiivne sa oled ja nii rõõmus. Ja siis teine koht oli see, et huvitav, kas see on maske või ta päriselt ongi selline. Ja miks seda küsin on sellepärast, et üldse mitte kuidagi vaata selle poolt, et maske kuidagi just nagu negatiivne, aga roll või sellele, ütleme, mingisse rolli sisse minemine või koolitajaks olemine või lavale astumine, eks ole, muusikuna performimine, sportlasena samamoodi sooritamine, et podcasterine, ma kannan ka mingit rolli täna siin, kuigi ma olen võrdlemisi, ma julgen pakkuda, et autentne sellele, kes ma olen igapäeva elus, siis igal juhul siin on kindlasti mingi filter vahel, alati on ja ma ei saa seda mõnikord kontrollida. Ja teinekord ma ei oska kõige ennast märgata, kui alles vaatan kaamerast või keegi ütleb mulle, kuule Kris, et sa ei räägi tegelikult niimoodi ju. Et podcasti puhul ma näen, et lööb sisse mingisugune selline loomulik ülem intelligentsuse, kus sa tahad rääkida perfektsemalt ja täiuslikumalt ja viisakamalt ilustama sõnadega, loomulikult ropenda mõnikord ka. Aga igapäevaelus on neid vulgaarsused ja sellist slängi ja vabasvormis olemist kindlasti oluliselt rohkem kui on siin. Ja siit ka küsimus sulle esimesena, et kui palju sa nagu näed enda töös või enda puhul seda, kui palju sina neid erinevaid rolle või maske või selliseid varjukülgi nagu lased esile tulla või teadlikult esile tood ja kui palju see tegelikult toob kasu või kahju, ütleme kas näiteks sellise
Edukadeemia puhul , mis said see korraldajaks läbi viia , selle väljakutse puhul , et kuidas inimesed tegelikult suhestuvad sellega , kas läbiviija on ääretult või üle , mõnes mõttes üle võlli positiivne või ta on neutraalne või ta on siis isegi võib-olla veidi nagu pessimistlik , kuigi ma ei ole näinud veel ühtegi sellist , kes oleks koolitajana väga pessimistlik , aga ma usun , sa saad aru , mida ma mõtlen , et kas see sinu emotsionaalne või sinu tuju või sinu olek on mingil määral kuidagi mõjutatav või mõjutab seda , kuidas inimesed tegelikult seda sisu ja sõnumit omakorda nagu vastu võtavad ? Kindlasti mõjutab see , minul endal on neid maske , mitte maske , ma ütleks ka rollid on parem sõna , kuidas seda kasutada , sest ma ei näe seda maskina . ja see ei ole ka asi , mida ma näitlen , vaid see päriselt tollel hetkel , kui ma lähen laivi , siis ma muutun erksamaks . ja kui inimene küsiks , et noh , kas ma olen siis introvert või ekstravert , siis tundub nagu ilmselgelt loogiline , et jaa , ma olen ekstravert , aga ei , ma olen täiesti introvert . et see elevus , mis tegelikult tekib ka sellest laivi minekusse , see lihtsalt kandub esiteks sellelt rahvalt minule , millest ma tegelikult ka siis seda kannan tagasi , aga just sellel näitel , et kui ma olen näiteks Eduakadeemia laval , mis on väga selline motiveeriv ja tihtipeale väga kõrge energiaga , siis kui ma seal teen sissejuhatust Rolandile , kes ka pigem nagu on selles kõrgemas energias , siis automaatselt , ma isegi ei mõelnud selle peale , aga nüüd , kui sa selle välja tõid , siis ma tean , et tegelikult ma seal tõingi selle rohkem selle elevuse ja selle sinna nii-öelda rolli sinna kohale . et ma näen seda hästi palju niimoodi , et tegelikult kui ongi suuremale publikule , huvitaval kombel , kui mul ongi sellised avalikud laivid , mida ma teen , siis seal ma olen natukene elevam , sest et see tõesti kandub üle , inimestele kanduvad emotsioonid üle ja kui ma tahan nagu näidata elevust mingisuguse teema vastu , mis mulle täiega meeldib , siis kui ma tahan , et see inimestele kohale jõuaks , siis mul on vaja seda elevust tuua sinna , sest et see on see , mis kandub üle . kui ma teeksin seda ainult rahulikult , siis ma lihtsalt tunnen , et need inimesed , kes ei tea mind , kes ei ole veel minu energiasse tulnud , siis nad ei käivitu  nüüd teine pool on see , et kui mul ongi inimesed juba tulnud näiteks minuga koos koolitusele või kursusele , seal ma olen hoopis rahulikum . seal on hoopis teine roll tuleb mängu ja seal ma võtangi hästi rahulikult , siis ma olengi selline hästi konkreetne teatud kohtades ja seda nii-öelda lihtsalt säravust on võib-olla vähem . sest et need inimesed on juba minu energias , nad on juba saanud nagu osa sellest elevusest , mis on selle teema vastu ja nad on pühendunud piisavalt , et tulla juba seda teemat rohkem sisse vaatama . eks loomulikult on inimesi , kellele ka ei lähe see kõrge energia seal peale ja see on ka täiesti okei , et kui ma ise koolitan , mitte ei tee lihtsalt sellist sissejuhatust või tutvustust , siis seal kindlasti tuleb välja ka see minu nii-öelda see rahulikum pool selle tunni aja jooksul , et kui mul on 10 minutit , siis ma pigem alustan kõrgema energiaga ja liigun nagu vaikselt sellesse nii-öelda stabiilsusesse ka . see on hästi huvitav , inimesed täiesti erinev , et sa , mina olen üks neist , kellele ei ole võib-olla kõige omasem sellise viisi infot vastu võtta , kui inimene , kes läbi viib seda , eks ole , nagu sina näitlejana oled hästi sihuke energiline võib-olla ja no Roland on ka hea näide selle koha pealt onju . hästi energiline , hästi positiivne , hästi selline ülistav . minul on nagu väga raske mõnikord sellega suhestuda , eriti kui ma võib-olla ise olen emotsionaalselt mitte samas sageduses või samas tasemes onju , vastavalt olukorrale . aga samal ajal ma jällegi olen nõus , et teatud situatsioonides ja seda on korduvalt olnud , onju , ja ma usun , et ka meie vaatajate puhul , kes kuulavad , seda sama on kogenud ka , et kui me kohtume inimestega või osaleme siis nende väljakutsete või osaleme mingite koolitustel või oleme mingite sündmustel , kus siis keegi kas mõne mõttes seltskonnas domineerib või on siis tõesti pandud nagu noh , kokku lepitud domineerima , eks ole , juhtima seda üritust nii-öelda , siis see on mõne mõttes kaasahaarev ja teinekord samasse sagedusse viiv , onju , ja mina olen kõige rohkem kokku puutunud nende entukate igapäevaeluses tingimustes tuleb kohe võrdturundajad , keda ma olen siin näinud , onju , et tullakse hästi suure nagu hurraaga , seal on silmad säravad , eks ole , nähakse seda visiooni ja suur pilti , neid võimalusi , onju , neid kullamägesid ja siis seda ideed sulle müüakse niimoodi , et noh , sa , kui sa vähegi lased oma selle , ütleks nagu , lased ennast täielikult usaldusse , siis on see koht , et take my money , vaata . Take my money , et ma täiega usun , mis sa teed ja ma tuleb untina , ma lähen nagu selle emotsiooniga tohutult kaasa . aga kui ma õpin ennast mõnes mõttes piirama või nii-öelda vaos hoidma või siis mingit , ma ei teagi , ütleme siis kasutaks sõna barjääri või kaitsekilpi looma , eks ole , ma vaatlen olukorda , siis ma näen , et mul tekib see koht , kus ma hakkan mõtlema , et okei, kas ma päriselt suhestun sellele lõpuni , kui palju ma tahan sellega nagu kaasa liikuda , palju ma tahan lasta ennast seal mõjutada . ja siis ma teen selle otsuse , mitte et üks oleks vale või teine õige , aga siis ma olen nagu praeguse jutu peale hakkasin mõtlema , et ma olen nagu märganud neid kohti enda elus samamoodi
ja tegelikkuses noh , mulle täiega pakub huvi ja minu nii-öelda kirg on uurida seda nii-öelda teadust mingil määral , et kuidas aidata inimestel teha paremaid otsuseid oma elus või kuidas motiveerida neid tegema muutusi oma elus mm-hmm. ja ma olen aru saanud sellest , et tegelikult see ongi selline energiate vahetus , et inimesel peab olema nii emotsionaalne põhjus , miks nagu midagi teha , aga tal peab olema ka loogiline , sest kui see on ainult emotsionaalne , siis inimene hakkab kahetsema , mingil hetkel tal tekib selline värin sisse . Et see arusaam , et oot-oot , ma tegin seda nüüd emotsiooni pealt , ma ei ole nüüd täpselt kindel , kas see on minu jaoks , kui nad ei ole seda loogilist asja enda jaoks nii-öelda läbi mõelnud , miks nad seda teevad . et see on ka üks asi , mida ma teadlikult tegelikult kasutan , et miks ma liigun ka sellises energias võib-olla selliselt elevuselt ka tegelikult natuke rahuliku energiasse , on just sellepärast , et rahulik aitab neil loogiliselt ka kohale jõuda . ja tõeline muutus tekib siis , kui need kaks on kohal  et ei saa ühe ega teisega , sest et loogiline on see , et jah , me võime ju mõelda , me kõik teame , kuidas hästi toituda ja kuidas hästi trenni teha , aga kui seal emotsionaalset põhjust ei ole taga , siis me loogiliselt ei tegutse . ja emotsionaalselt me hakkame tegutsema , aga me hakkame kahtlema . me jooksime lihtsalt peas mõnes mõttes tundmatusse või teadmatusse , mis ei ole ka vale , on ju , aga seal on ka omad nagu need küljed , on ju . Sulle hea kuulaja ja vaataja , oleks peaaegu unustanud , ma räägin siin , see kaamerate näppimine , teinekord unustan niimoodi ära , et pilt on sinul ja üksi räägin enne , et sulle hea kuulaja , vaataja , sa tead väga hästi , mulle pidevalt meeldib sind utsitada erinevates teemades kaasa mõtlema ja vastama ja kommenteerima ja tegelikult iga saatega , kaasa arvatud ka selle saatega , ma alati palun midagi teha ja palun ka seekord , on ju , et too üks uus kuulaja , olgu see nii-öelda mõne mõttes nagu väljakutse sulle , et too see üks uus kuulaja , kellel võiks olla kasu sellest tänasest episoodist ja siin räägitust või räägitavast ja kellele , kes võiks samastuda külalisega ja kindlasti ka minuga mingil määral saatejuhina või selle saate formaadiga , aga tulles selle väljakutse juurde , ma tahaks tuua selle pilgu mõne mõttes siia , et sa oled korraldamas järgmist sellist väljakutset , mis ma arvan , võiks minu podcasti kuulajatele huvi tunda või huvi pakkuda . ja teeks üks väikse esimese üleskutse , et inimesed kiki kõrvul oleks valmis kuulama ja aru saama , millega täpsemalt tegemist on ja kuhu nad esimese hooga siis internetibrauseris klikata saavad . kõik lingid , mida me siin saates mainime täna , on nagu tavaliselt traditsiooniliselt saate kirjeldustes ilusti olemas , aga , ja postituste lõpus ka kaasas aga annaks korra sulle siinkohal ka sõna , et mis väljakutse sul on tulemas ja kuhu me inimesi tegelikult kutsuda tahame ? Väljakutse on sellise pealkirjaga nagu Edu on vältimatu ja üks asi , mis ma olen enda kogemusest , nüüd ma olen tegutsenud ettevõtjana 3 aastat ja selline äge arusaamine jõudis mingil hetkel , et tead , kui ma asju teengi niimoodi ja niimoodi ja niimoodi , siis on täiesti vältimatu , et ma lihtsalt olen edukas selles mm-hmm. ja siis nüüd ma kogusin need põhimõtted kokku , see on tegelikult 4. kord , kui see väljakutse toimub . see on olnud meil kõige populaarsem väljakutse ja kõige rohkem elusid muutev . et ma näen , kuidas me siis nädal aega saame kokku , ma jagan neid põhimõtteid , me teeme praktilisi samme selle poole , et neid põhimõtteid oma elus rakendada . ja just siis nendele inimestele , kes tahaksid olla edukad selles , et hakata jagama oma kogemusi , oma teadmisi , et teisi inimesi samamoodi aidata nende eludes , et see on see minu kirg , aidata rohkem inimesi läbi selle , et kui mina aitan neid inimesi , siis nemad omakorda aitavad neid inimesi edasi veel . et see Edu on vältimatu väljakutse on siis just see , mis annab kätte need põhimõtted , kuidas tegutseda niimoodi , et edu päriselt ongi vältimatu , sellel ei ole lihtsalt võimalustki , et sa ei näeks neid tulemusi  et tegelikult see on tehtav , ma olen ise selle läbi teinud , ma olen näinud nii palju ägedaid inimesi ka sellel teekonnal , keda ma olen ka aidanud ja kes on suutnud ka enda ellu luua selle , et tõesti nagu ongi vältimatu nagu päriselt . aga tahad sa niimoodi linnulennult mõne mõttes natukene etteruttavalt tiiserina ka mainida mõnda märksõna , mis need , sa ütlesid , et sa oled avastanud nende jaoks mõned asjad , eks ole , mis on nii-öelda mõne mõttes toovad selleni , et edu on vältimatu . tahad sa äkki jagada mõnda , ühte-kahte kas või niimoodi ?
Ja ma saan tuua ühe väga sellise põhilise, sellise tuumike põhimõtte, mis seal taga on, on see, et kui sa oled selle mentaliteediga, et ma tahan teisi inimesi võimalikult palju aidata. Et seal ma räägin ka sellest, et kuidas mitte nii-öelda sellesse sisse minna niimoodi, et sa ennast kaotad. Aga kui sa oled suunatud sellele, et ma tahan luua maailmasse midagi enamat, ma tahan midagi suuremat luua, suuremat kui mina ise, no, siis esiteks selle põhimõtte kasutamisel hirmud kaovad ära. Et kui just me räägime sellistest alustamistest ja tegutsema hakkamistest, siis mis meid kõige rohkem tagasi hoiab? Kes olen mina, kuidas ma välja näen, kes olen mina, et minna rääkima. Ma olen liiga noor, ma olen liiga vana. Erinevad hirmud. Täpselt. Et sellest üle saada, et see selline esimene samm ongi see, et minna sellesse teenimise, mõtteviisi ja energiasse, et me oleme selleks siin maailmas, et teenida seda kogukonda, seda ühiskonda meie ümber. Ja tegelikult, kui me selle oleme paika saanud, siis no, see on üks asi, mis tegelikult tulemusi hakkavad ka meile poole tulema. Et me ei pea kartma seda, et me jääme ilma, et seal on teatud asjad, mida ma jagan ka täpsemalt, et see on juba pikem, et kuidas mitte ennast ära kaotada sinna, et sa oled ainult andjast, et me teame ka, kui ohtlik tegelikult see on, kuidas inimesed ennast ära kaotavad andmisse. Aga et kuidas päriselt anda ilma, et sa teeksid seda ennast salgavalt. See on üli hea teema, et sa selle esile tood, selle enda pidev ära andmine, mis eventually mõne mõttes viib tihti peal läbi põlemiseni. Või vähemalt üks neist variantidest on see, et juhtub läbi põlemine ja sa paned selle projekti või selle tegevuse või selle karjääri lõpetada üldse ära mingiks ajaks või lõputult. Ma ise olen seda kogenud kusjuures selle podcastiga. Ma olen 6 aastat teinud seda. Ma arvan, et esimene kord, kui ma seda kogesin, oli võib-olla selline, ma julgen arvata, et see võis olla 3. aasta juures kuskil äkki. Võib-olla 4. aasta hakul, ma täpselt ei mäleta, aga umbes keskel, üle poole veits ei tehtud, kui ma tundsin, et fuck, ma olen tühi lihtsalt. Annavad iga päev nii palju inimesi, kes võib-olla, see ei ole üldse nagu rumalusest kuskilt, vaid see on puhtalt informatsiooni teadlikkuse puudumisest või informatsiooni puudusest tulenevalt. Et kui see ei ole selles valdkonnas aktiivse tegutsejana, muust toimub kaameras vaadata, et kui see ei ole podcaster või Sigriti puhul, kui see ei ole koolitajaks ole või kui see ei ole ettevõtja olnud või kui see ei ole mingisugune tippastme juht olnud või mis iganes on see asi, mis sa paras igapäevaselt teed, siis inimest teinekord võib tekkida väga selline huvitav nagu arusaamine, et see on, aga mis sa siis ära ole? Et noh, kõrvalt vaatad nagu ei ole ju midagi, et noh, sa teid mul autos sama näite, et sul õde vaatas ka, et aga mis sa siis ära ole, et nagu kõige see tegemata, aga kohtud inimestega ja midagi tee ju. Et tegelikult see kurnatus on päris suur seal taustal ja ma lihtsalt mingit jõudsin selle, kui nägin, et see andmine ja saamine oli nagu täiesti seiskunud, kus mina andsin endast kogu aeg noh, tohutub palju välja, mitte ainult ajalisega tööressursi, vaid ka energia mõttes ja vaimselt ja panuse mõttes ja vastu tegelikult jah, ei saa öelda, et ei saa midagi, loomulikult alati midagi saada ja kuskilt midagi ikka saad, kas siis olgu see rahas või mitte rahas, tollet küll ei saa mitte rahas, aga see lõpuks ei motiveerinud enam. Noh, see tundus nagu selline, et tore, aitäh, aga ma nagu tegelikult tahan enamat siit saada. Ja see viis lõpuks selline, ma jätsin pooleli, ma arvan, oli vist, mul on 2 pausi olnud niimoodi. Et esimene oli pooleaastane paus peaaegu ja siis teine paus tuli suht vahetub peale seda veel, mingist asja tingituna see oli lühem. Ja siis nüüd ma olen tagasi juba jälle selle laineline, aga täna on ka nagu hoopis teissuguse ütleme energia või suuna või fookusega teed ka seda asja. Ja siin on hoopis tekinud nagu taha ärimudeliks loomulikult on ja mis siin esest on täiesti okei. Ja teispidi siin on ka palju rohkem arusaamine, parem arusaamine endast on ja kui palju sinu seda kogemust on just selle samaga, mis sa tegelikult õpetada tahad inimestele, et kuidas mitte jõuda sinna läbi põlemisine või kuidas jõuda sellesse punkti, et okei. Et teadvastad endale, et tead tegelikult nagu hapu. Ma tegelikult annan lihtsalt välja endast ja enam ma seda nagu varjata mõne mõttes nagu ei suuda. Isegi mitte ise enda ees. Ja mul on olnud see kogemus, neid nii-öelda teravaid ära tundmise on ikka elus olnud päris mitmes kohas erinevates valdkondades. Olgu see siis perega, olgu see siis kooliga, et tegelikkuses neid olukordi on olnud ja see, kus ma tegelikult aru sain, sellest, kuidas neid piire panna, oli siis, kui ma päriselt tegutsesin ettevõtluses ja koolitamises. Sest et seal on eriti, kui sa alustad, siis tundub nagu no, eriti kuidagi imelik hakata raha küsima. Et kes olen jälle tekivad need hirmud, see, et mida ma üldse väärt olen, see on minu jaoks nii tavaline teema, millest ma räägin, et iga üks võib nendest rääkida. Ja sealt tekis nagu see arusaam, et kas ma päriselt teenin inimesi, kas seda kogukonda, kui mina lihtsalt annan sellega, et ma annan ennast täiesti tühjaks.
ma tean , kui suur on minu potentsiaal selles , et ma , kui palju ma saan tegelikult jagada , kui palju ma saan aidata . minust ei ole kasu siis , kui ma olen tühi . ja see arusaam nagu , et me ei vaataks andmist lühikeses pildis , et ma nüüd praegu annan . vot me vaatame seda pikemas perspektiivis . sest et kui seda pikka perspektiivi ei ole , siis me , mis me annamegi liiga palju üle , ilma et me tegelikult hoolitseksime seal vahepeal iseenda eest . ja teine pool andmise juures , ma toon siin ühe võib-olla raamatu soovituse ka , mis mulle hästi selle koha pealt meeldib , on selline raamat nagu Andmise jõud . see on ülihea raamat , just räägib sellest mentaliteedist . ja sealt raamatust oli väga , väga hea seletus , et üks põhilisi asju , mida tegelikult andjad peaksid tegema , on see , et arusaamine , et andmine peegeldub tagasi ka sellega , et me oleme valmis vastu võtma . ja tihtipeale , miks andjad põlevad läbi , sest et nad on nagu , et annavad ja kui keegi midagi vastu pakub , et näe , võta . palun , võta mu raha nagu , ma tahan nagu tasuda selle eest , siis nad ei . Võta see vastu . see ongi see tagasi , mida sulle antakse tagasi selle eest , mida sa teinud oled , et ära karda võtta vastu seda , mida sulle antakse . et jaa , me oleme andjad ja seal taga võib ka olla see hirm , et kui ma võtan vastu , siis ma olen ju ihne . ei ole , sa hoolitsed selle eest , et sa saaksid pikaajaliselt pakkuda väärtust . ja see on ka nagu noh , mis minul oli hästi selge arusaam , oli kui ma hakkasin siis tasulisi asju tegema ja tasulisi koolitusi ja mingil hetkel , eks ju , tõstsin ka hindasid , siis mis aitas minul nagu täielikku rahusse minna ka näiteks sellel hetkel , kui ma pidin midagi müüma , sest see on see tavaliselt see koht , kus inimesed tarduvad . et ma ei julge midagi müüa või et mul on küll midagi müüa , aga lihtsalt tardutakse ära , et ikkagi mul tunneb , et ma määrin midagi pähe . ja minu jaoks muutus täiesti aitamise definitsioon , oli see , mis seda aitas teha . aitamine on see , kui me päriselt loome inimestele tulemusi . nüüd , kui me räägime tasuta ja tasulisest väärtusest , tasuta väärtus on ülihea , et aidata inimestel saada teadlikkusse . Nad saavad teadlikumaks sellest , mis on nende probleem , kus nad praegu omadega on . ja nad saavad teadlikuks ka sellest , kes oled sina ja mida sina pakud . ja millist väärtust sina lood . aga selleks , et me saaksime päriselt aidata inimestel luua muutust , on vaja midagi rohkemat . sest kui palju me tegelikult oleme tasuta väärtust kasutanud ja palju me sellest tegelikult praktiliselt kasutame , noh , ei ole väga palju , väga vähesed , kes võtavad seda tõsiselt . ja sellepärast ma sain aru , et ma teen nendele inimestele karuteene , kui ma ei tee tasulisi asju . sest et ükskõik kui mis mentaliteet inimesel raha kohta on , me seostame väärtust rahaga . mida suurem on rahasumma , mida sa küsid selle eest , seda alateadlikult , seda suurem on meie jaoks ka selle asja väärtus . ja kui sa oled nüüd maksnud mingisuguse koolituse eest või asja eest , sa oled saanud selle tasuta , seal on nagu megaväärtus , seal on sama palju väärtus versus see , kui sa maksad selle eest 1000 eurot . kumma puhul sa tegutsed edasi , kui tekivad tagasilöögid ? no ikka selle puhul , mille eest sa maksid . ja täpselt , ja ma just hiljuti tegelikult oli ka kursus aasta alguses , kus ma õpetasin , kuidas väljakutseid teha ja mul oli mitu inimest , kes kursuse tagasisides ütlesid mulle , et tead , nii hea , et ma tead , seal poole peal täiega tahtsin alla anda , nagu nii keeruliseks läks , nii raskeks läks , ma täiega tõmbasin ennast kinni või täiega plokk tekkis ette . aga siis ma mõtlesin , et ma olen sellest nii palju raha välja maksnud , et ma ei saa lihtsalt pooleli jätta ja nad hakkasid edasi tegutsema . ja see on vahe , mis on siis tasulise ja tasuta aitamise vahel . kui ma tahan päriselt inimesi üle aidata nendest plokkidest , sest et tead mis ? Plokid tekivad nii või teisiti . Need alati tekivad . ja see lihtsalt paneb paika inimese pühendumuse . kui valus on nende jaoks seda plokki mitte ületada . kui see on tasuta , me saame alati öelda , et ma ju ei maksnud selle eest midagi . no polnud saan... aega ja mis iganes . jaa , tegelikult on ju okei okay. . tegelikult on praegu okei okay olukord . ja me veename ennast selles , me oleme väga head veenjad , me oleme ülioskuslikud iseenda ümberveenamises ja enda väljarääkimises nendest asjadest , mis tegelikult meile ka on head . ja sellest nagu see arusaam ja noh , nüüd viimasel poole aasta jooksul ka see kinnitus , mis inimestelt on tulnud tagasisideks , et tead , mul on hea meel , et see nii kallis kursus oli . et see päriselt aitas inimestel lõpuni jõuda ja jõuda selle tulemuseni .
sest et kui nad on saanud selle edu kogemuse sellest takistusest üleminemisega, siis järgmine kord on juba lihtsam neil üle minna. Järgmised korrad on neil palju lihtsam seda tulemust saavutada. Et aitamine on see, kui ma aitan luua tulemuse. See tähendab, et ma ei aita inimest, kui ma annan kõik tasuta ära. Ja see on, vaata, see on kohati nagu heas mõttes nii deep shit, et seda peab nagu inimene, kes võibolla ei ole selle peale varem mõelnud, mis sa just ütlesid enne, see ei pruugi kohe kohale jõuda, sest et seal tekib ikka see koht, et ootaga, mis mõttesin, et kuidas ma siis nagu ikkagi nagu, noh, et kuidas see niimoodi on, aga see on, kui sa saad selle kogemuse, et ikkagi lihtsam seda kogemus saada, ma ei tea, mine osa tasulise kuskil kursusel, siis saad aru, kui väga sa tegelikult tahad nagu panustada ja kui väga tegelikult hakkab siin see mõjutama teadmine selle hetkel ilmselt, kus sa mõtled loobumisele, see teadmine ja arusaamine, et okei, aga ma ju viskan tuulde nii ressurssi rahaliselt kui ka enda energiatena ja teiski tekib, see võib tekida ka see mõne mõttes negatiivne pool, aga see on minu mõelest väga nagu edasi viiv, kui osata seda vähemalt sellise viis vaadata, aga tekib see süütunne mõne mõttes, tekida ka selline, miks ma nagu selline, et issand jumal, et siin poolele see kütab mul siin aastaid kukileks ole, kui palju me ise hoiame igapäevaselt võibolla või üle nädalaselt kinni mingitest asjadest, mida mina võikus teinud oleme. No, ma olen siin ise täpselt samasse võrku astunud pidevalt ja isegi kui see ei ole nagu minu süü olnud mingi põhjuseline, ikkagi tekib koht, et fuckris, et nagu oli vaja hakata torkima seda asja. Milleks? No, milleks? Aga ma ju ei teadnud, et see viib selleni, mida ma tolegi kogesin. Et ma mõne mõttes nagu tasub ka lõda võtta, aga teispidi see süüdunne paneb ka liigutama ja võibolla just nimelt selle utsitamisena, et toob selle punkti piiri, kus sa mõtlen, et okei, ma ei jäta polli. Ma ikkagi pingutan edasi. Ja tegelikult eks see piir, noh, kui me räägime ka sellisest, et pühendumusest, mis tekib rahaliselt, see loomulikult oleneb ka inimesest. Mm-hmm. Et noh, ma ütleks ka seda, et kui inimene on harjunud ise endasse investeerima juba, siis nende nii-öelda selline valu piir tasumise koha pealt on oluliselt kõrgem kui inimesel, kes ei ole harjunud seda tegema. Et nendele võibolla piisab juba 50 eurost, et saada nad nii-öelda tegema, et ma pean ikkagi ära tegema. Et versus, et ma ise tunnen, et ma olen nüüd ise investeerinud sellisesse mentorusprogrammi, kus ma olin aasta aega, oli 18 000. Siis nüüd on tõesti see, et kui ma ostan isegi paari tuhandelise asja, siis see võib vahepeal ära ununeda, sest et see nagu, mis ma olen kogenud nagu seda valu, see oli nagu nii palju kõrgema hinnaga, et see on päris huvitav vaadata, kuidas see nii-öelda valu läbi tegelikult tõuseb ka. Aga tuleme sinna selle juurde. Mul on tegelikult see küsimus kirja pandud ka, sest kui ma seda lugu lugesin su kodukalt, siis see oli inspireeriv. See pani mind ka mõtlema mõne mõttes ja tekitas nagu hulgasid küsimusi ja kindlasti tekitas ka seda kohta jälle, et ootaga, mis mul läda on siis? Mingites kohtades, kus ma olen võibolla elus olnud selline tagasihoidlikum või mitte endasse pitte piisavalt uskund või rääkin endale mingisugust lugu, et tahti, et mina sellega hakkama ei saa ja ma ei oska ja mina ei tea ja mina ei suuda ja inimesed ja teistele paremini ja ikkagi neil on kõik need vabandused ja need õigustused ja põhjused, eks ole. Mis võib olla vabalt relevantsed, aga tegelikult tihti veel on ka väga nagu liialdatud. Et sul on väga kogemus just nimelt selle sama kursusega, mis sa mainisid, et sa olid vastamisi huvitava situatsiooniga ja sa tegid väga julge otsuse nii noore inimesena, mitte seda oleks vana, aga tegid ikkagi väga noorena ja väga julge sammu, mis viis mõne mõttes läbi sellise südikuse ja järjepidevuse ikkagi ka soovitud tulemust või vähemalt selle visioonine, mida sa tegelikult nägid enne. Jaga ka enda natuke seda teekonda selle sama kogemuse ümber ja too väljagi ka mingid sellised mõtteterad või taipamised, mis tunduvad sulle, et okei. Ja ma alustaks seda lugu sealt, et noh, see lugu kõik sai alguse ühest väljakutsest. Et see oli tegelikult esimene kord, kus ma ise päriselt osalesin sellisel online väljakutsel. Ja esimest korda ma tundsin, et ma olin enne seda kogu aeg tajunud. Ma teadsin, et minu missioon on umbes midagi sellist, et ma tahan nagu luua lainet. Ma tahan niimoodi, et kui mina puudutan teisi inimesi, siis nemad omakorda nagu võimendavad seda puudutas veel rohkem teisi inimesi sinna juurde. Mul polnud õrna aimugi, milles? Ma teadsin, et see laine peab toimuma, aga mul polnud õrna aimugi, mis see siis on, nagu mida ma jagama hakkan, millega ma puudutama hakkan inimesi. Ja tollel hetkel ma olin üldse tegelikult sellises
sellises eluetapis , kus ma olin just avaldanud raamatu ja ma tegelikult mõtlesin , et okei , et ma võin ju jagada seda , et kuidas raamatut kirjutada siis . ja ma olin seal väljakutsel ja ma tegin selle 5 päeva läbi ja ma olin lihtsalt täiesti vaimustuses sellest , sest et ma nägin midagi , mida ma ei olnud kunagi varem näinud . kuidas 5 päevaga võib kogu maailmapilt muutuda . ja ma sain aru , et see meetod iseenesest , see , kuidas seda tehti , sest see oli samamoodi , see oli tasuta väljakutse . ja seal oli hästi palju inimesi , aga see , kuidas inimesed muutsid oma maailmavaadet ja mina sealhulgas , ma vaatasin seda kõike kõrvalt ja ma nägin neid muutusi iseenda sees , kus ma tundsin , et ma olen nädalaga iseendast rohkem aru saanud ja julgust saanud ja enesekindlust saanud , kui ma olen nagu viimase 3 aasta jooksul kokku proovinud siit kuskilt kraapida . ja seal oligi siis see võimalus päriselt õppida , kuidas väljakutseid teha . Ja minu siis see nii-öelda mentor väljakutsetes Pedro Adao , kes seda väljakutset tegi , siis see oli selle , kõigepealt oli pakkumine , et osta lihtsalt kursus , see oli 2000 , kõigepealt oli , et kokku läks tegelikult 20 000 kogu sellele väljakutsete õppimise teekonnale tolle aastaga . ja ma tegin selle esimese kursuse läbi ja siis tuli järgmine võimalus , et teeme aasta koos nagu , et lähme nagu väga sügavalt sisse sinna , kuidas päriselt väljakutseid teha niimoodi , et nad on elu muutmata ja samamoodi , et sa saad inimesi rohkem aidata  sa tahad luua sellist justkui mitte lihtsalt mingisugust müügistrateegiat , vaid see on liikumine . sa käivitad inimesi , sa lood midagi tohutult palju suuremat ja see nii kõnetas mind . ja natukene tagatausta ka , et tollel hetkel ma olin ülikooli õpilane , minu kuu sissetulek oli selline umbes 600 eurot kuus , mis nipet-näpet kattis ära elamiskulud , et nagu , nagu ikka ülikooli õpilased siin , et ei ole väga midagi üle . ja siis järsku oli mul see koht , kus ma istusin , mul oli 2 tundi aega , et teha see otsus , kas ma liitun või ma ei liitu . ja arvutuste koha pealt see ei mänginud üldse välja , see tähendas , et seda oli võimalik jagada muidugi kuumakseteks , aga $1500 kuus . see tähendas , et lisaks oma elamiskuludele ma pidin järsku 3-kordistama järgmisest kuust alates oma sissetulekut . ja mul oli vaja kõigepealt leida 2 tunniga see esimene sissemakse $1500 . 2 tundi ja too oli too hetk , kus ma esimest korda tundsin , milline jõud on otsusel . mul ei olnud vahendeid , mul polnud õrna aimugi , kust kohast ma need vahendid saan , et see esimene sissemaks ära teha . ma ütlesin , et kui ma võtan , siis ma võtan ainult esimese sissemakse . ma pean kõik teised asjad , kõik teised kuud , ma pean teenima sellest , mida ma õpin . ja see enne seda , kui ma olin otsuse teinud , ma usun , et kõik me oleme olnud selles kohas , kus ai , mul ei ole praegu ju raha , ei ole ju võimalusi , kuskilt ei ole seda raha võtta ja räägime veel ajast , eks ju , sinna juurde , et kust ma selle aja võtan , olen täiskohaga ülikooli õpilane ja lisaks käin veel natukene nagu kõrvalt tööl , et seda raha ka teenida , mis mul elamiskuludeks on , et kust kohast ma võtan selle aja ja selle raha . aga kui ma olin otsuse ära teinud , siis avanes kohe selline täiesti ampluaa ideid , kuidas see raha genereerida , mida enne ei olnud , enne otsust neid lihtsalt ei tundunud võimalik . aga see nii-öelda viis , mida ma otsustasin kasutada või õlekõrrest haarata , oli see , et ma helistasin oma isale . minu isa on meile väga tugeva finantsilise hariduse andnud , kuidas investeerida , kuidas mitte investeerida . mis sa arvad , mida ta sellest investeeringust arvas ? ma kujutan ette , mitte eriti head . ta oli minu peale väga-väga kuri ja see oli esimene kord , kus ma ütlesin , et ma panen oma jala maha , ma ei saa seda tegemata jätta ja ta on meile , mu isa on tõsine eeskuju meile olnud , ta on iseennast üles ehitanud täiesti nullist ja meile suutnud nagu imelise elu luua . nii et ma väga-väga austan teda selles ja siis see lause nagu , mis mulle tuli pähe tol hetkel , kuidas ma talle selgeks teen , kui tähtis see minu jaoks on , oli see , et tead , sa oled öelnud , et vahepeal on mingisugused vead , mida me peame tegema . ja vahepeal on see lihtsalt vajalik , et me saaksime mingid õppetunnid kätte . ja ma praegu tunnen , et see on see , mida ma pean tegema . või ma kahetsen seda väga-väga-väga pikalt , kui ma seda ei tee . palun anna mulle see võimalus kas või see viga teha . ja see kõne lõppes niimoodi , et ta pani telefonitoru kinni , väga pahaselt , ta ei andnud mulle vastust
aga tunni aja pärast oli see summa mul kontol ja ma sain ära liituda. Ja ma tegin ka selle kokkuleppe temaga, et see ei olnud lihtsalt andmine, see oli laen, mis mul tuli siis sama aasta jooksul tagasi maksta, pluss siis veel 15% intressi sinna peale. Et see hetk, kui ma nagu selle kõne tegin isale, nagu ma teadsin, et see ei saa lihtne olema ja see ei olnud kindlasti lihtne ja ma nutsin tegelikult seal kõnes, ma ei suutud seda tagasi hoida, see oli lihtsalt nii emotsionaalne protsess. Kuidas ma küsin midagi, ma olen nii palju juba saanud, ma usun, et lastel võibolla siin kohal, kellel on väga suur austus oma vanemate vastu, oli see, et ma ei tahtnud mitte kunagi oma vanematelt enam mingisugust rahalist abi selles kohast küsida, sest et nad olid tõesti nii palju mul andnud ja mul oli väga suur pagas sellest, kus ma tundsin, et ma olen ise pettumuse valmistanud ise endale ja ka oma vanematele, sest ma rääksin alati väga suurelt, mul oli igasuguseid äriideid ja ideid, mida ma hakkan tegema, et ka see oli seal taga taustal, neil ei olnud põhjust mind usaldada, et see kord on teisiti ja päris ausalt öeldes ma ise mõtlesin ka, kas ma saan ennast see kord usaldada, et nüüd asjad muutuvad, sest et ma olin enne ka koolitusi ostnud, ma olin enne ka alustanud suure õhinaga ja natukene oli ikkagi see värin sees, et mis siis, kui nüüd on samamoodi, et ma lihtsalt lähen selle pealt. Aga ma siin kohal ütlen seda, et vahepeal on hea sillat põletada, sest et kuna see oli nagu tõesti nii suur kohustus ja ma tegelikult ma siin ei julgusta nagu või ma ei too seda välja, et nüüd see on see viis, kuidas tuleb seda teha, et põleta kõik sillad ja lihtsalt pane ennast finantsiliselt nii keerulisse olukorda, kui vähegi saad. See ei ole vastus ja kindlasti mitte siis, kui sa tegelikult sinust sõltuvad sinu lapsed või teised pereliikmed, et loomulikult see lugu on siin selleks, et sind inspireerida, mis on tegelikult ka võimalik, et loomulikult tol hetkel ma olin ka tegelikult värskelt suhtesse astunud ja et see teine pool oli seal see, et uhitab, mida nüüd arvab see minu partner minust, kui ma olen teinud nagu nii ebaloogilise finantsilise otsuse, mis potentsiaalselt tegelikult võib mõjutada ka meie suhet, sest et see oli nagu lihtsalt nii ebareaalselt suur meie mõlema jooks tol hetkel. Aga mul on hästi hea meel selles, et ta pigem nagu, ta ei öelnud midagi, ma teadsin, et pärast me rääkisime sellest, ta tõi selle välja, et mis sa arvad, nagu mis ma arvasin sinust tollel hetkel, et mitte väga hästi. aga see nagu, kõik need tingimused lõpuks ei mänginud rolli, kui see tunne või see aru saam, et see on see, mida ma teha tahan. See on see, millega ma tahan inimesteni jõuda. Ja ma tuletan meelde, ma ei teadnud veel ikka veel, mis see on, mida ma jagama hakkan. See, et ma tahtsin nii-öelda raamatukirjutamist õpetama, ma teadsin, et see ei ole see. Ma teadsin, et see on lihtsalt sam teel, mida ma saan praegu nagu katsetamiseks ära kasutada. Ja tegelikult esimesed väljakutsed me tegimegi siis tegelikult raamatukirjutamise kohta. Ja see andis mul ainult kinnitust, et see on nagu mega, mega võimas asi, mida ma saan teha inimeste jaoks. Ja kuidas mulle meeldib seda anda, et tähtis on alati ka leida see viis, kuidas sulle meeldib seda väärtust luua. Et väärtuse loomiseks ja inimeste aitamiseks on tuhandeid eks erinevaid viise, kuidas seda teha. Ja mina lihtsalt leidsin, et see, kui võimas on see protsess, mida ma ise läbi käin nende inimestega, kui ma seda korraldan, ma poole aastaga või tegelikult ma isegi ütleks, et vähem kui poole aastaga ma tundsin, et minu maailma vaade oli nagu 180 graadi täiesti pööranud. Ma olin kohas, kus ma arvasin, et ma ei ole 30. eluaastaks ka, ehk siis nagu 8 aastat hiljem. Et kõik need unistused ja nagu asjad, et võiks nagu sellise asukoha vaba ja ajalise vabadusega ja otsustusvabadusega iseseisva ettevõtjana tegutseda, et võiks nagu luua sellise äri endale ja enne seda see tundus võimatu või see tundus võimatu teha aastaga ja siis järsku ma tegin seda ainult poole aastaga, et see minu täielik see aru saam sellest, mis on võimalik, kui kiiresti on see asi võimalik, see täiesti nagu purustati selle ajaga ja see muutus nagu tohutult palju ja see, milliste inimestega ma kohtusin ja millised inimesed minu ümber hakkasid tegelikult kogunema. Ja mida aeg edasi, nüüd on juba 3 aastat tegutsemisest varsti täis, aprillis nii-öelda sai siis 3 aastat sellest nii-öelda minu esimesest väljakutses osalemisest täis, et see protsess on olnud lihtsalt imeline, see on vapustav ja ma täiega naudin seda, mida ma täna teen
ja mulle nii meeldib näha, et ka inimesed, kes minu algusaegadel nii-öelda, kes algusest peale mind jälgisid, et ka nemad on nagu kaasa tulnud ja millised nagu ägedaid kogukondasid ja kursuseid, koolitusi ja nõustajad on meil siin välja tulnud. Sa mainisid sõna otsus. Või mõtte teile, mis sa siin mainisid, aga võtan kinni sellest sõnast otsus, et sisuliselt oli see ühe otsuse taga. Ma ise ka alles hiljuti, ma olen täna 32 ja nüüd õpin uuesti otsustama mõne mõttes. Või siis olen endale saanud kinnitusi erinevatest, et viimane aasta on olnud minul selline enesearengu kiirde ettevõtjana ja inimesena ka ja see otsuse tegemine on tõesti midagi, mis ääretub palju mõjutab edasist kulgu ja ka neid võimalusi või neid võimalikkuseid, mis võivad lauale tulla aine mingi olukorra lahendamiseks või mingisse kohta liikumiseks, kui me teeme selle otsuse sellise riisil ära, et me päriselt usume ka sellesse ja isegi kui me mitte ainult ei usu, vaid meil on nagu tekib, ma ütleks, et tekib see teadmine, et see on see, mida ma tegema hakkan või see on see, kuhu ma tahan nagu päriselt liikuda. Aga kas sa oled nagu mõelnud selle peale ka, et kas selliste taipamiste või selliste kogemust saamiseks nagu sina siin praegu näitena tõid väga inspireerival viisil, kas sinna on võimalik ka intellektuaalselt jõuda või pigem on ikkagi või inimesel kogeda neid kogemusi läbi selle, et okei, siuke asi on ka võimalik. Et mina ise näen täna, et ega nii lihtsalt ei teki need kinnistumised ja ma võin küll intellektuaalselt midagi lugedeks olla ja informatsiooni hallata alu saada sellest, aga kui mul ei toimus samastumist mu enda elus mingi kogemuse või läbi elatuga või mingisuguse ebaõnnestumise või õnnestumisega, siis ma ei saa seda ka mõne mõttes teadlikult edaspidi nagu rakendada. Et nii kui mul tekib, ma märgan seda, kui mul on kogemus ära olnud ja tuleb siis info, et kas seda ma ju tegingi või et ma seda kogesin ju, okei. Siis tekib selline puslekihtide ja tükkide kokku minek ja mul on hoopis uus vundamid, mille pealt hakata hoopis paremini midagi edaspidi tegema. Et ma tundub, see otsuse koht on ka selline võibolla mõneti nagu keeruline koht ja teispidi hea koht, aga et sinna otsuseni jõuda, sa ju pead midagi suutma ka valida. Mida sa pendeldad, eks ole? Ja me täna lihtsalt pendeldame erinevad teemad ümber samamoodi. Ma olin täpselt samas kohas kui sina ja olen tänaseni olnud viimased 5 kuud, nüüd on mitte nii väga, aga varasemalt samamoodi, et aga mida ma teen siin maailmas, mis on see minu koht, millega ma väärtust loon. Ja täna vist tundub, et ma olen nüüd selle nagu koha üles leidnud vähemalt alguspunkti uuesti. See ei ole raamatu kirjutamine, kuigi ma arvasin ka, et see on raamatu kirjutamine, aga ei ole. See ei ole see koht, mis panib lohatama mind. Et aga kui inimene ei ole veel sinna jõudnud, mis sa siis on sinu nagu see soovitus, et elada ja katsetada, kogeda ja põleda või õnnestuda või ebaõnnestuda või kust ta pihtaks hakkama selle poole pealt, et okei, et saab aru, et okei, see on see otsuse koht. Mm-hmm. Kuidas seda ära tunda võibolla? See otsuse koht tihti peale jääb märkamata sellepärast, et me ei anna sellel otsusel isegi võimalust. Ja tuues näiteks sama hetk, mis tollel hetkel oli, päriselt, mis mu tegelikult peast läbi käis, kui see pakkumine tehti seal, oli see, et ai, ma ikka ei saa nagu, või see ei ole üldse mulle. Ehk siis tegelikkuses tollel hetkel ma ei annud isegi võimalust sellele teissugusele otsusele. Ja väga palju asju, mis ma olen ka näinud ise nüüd koolitusi läbi viies ja samamoodi veendades inimesi, eks ju, et see on hea otsus ka tulla sellesse järgmisse tasemesse minuga koos. Siis ma ikka näen seda, et tihti peale, mille taha see otsus jääb, on see, et sa ei anna selle otsusele isegi võimalust. Ja ma ütlen, et intellektuaalselt selline hea viis, kuidas sellele läheneda, ongi see, et kui miski sind kõnetab, kui sa tunned, et sind kõnetab, aga sinu reaktsioon, see on lihtsalt harjumuspärane reaktsioon, praegu ei ole nagu minu jaoks, siis pane korraks paus sellene ja küsi endalt lihtsalt küsimus, aga mis siis kui oleks? Mis, lihtsalt hüpoteetiliselt, nagu, mis peaks juhtuma või nagu, mis siis, kui see oleks praegu minu aeg? Mis siis, kui ei tulegi paremat aega? Ja see tegelikult on see esimene samm, kus me üldse avame ennast sellele otsustamise võimalusele. Sest enne seda otsustamise võimalust lihtsalt ei ole. Sest et me ei aksepteeri seda kui võimalusena enda jaoks. Aga see, kui sa küsid enda käes, et mis siis, kui saab? Siis see avab selle ukse ja tavaliselt tollest uksest hakkabki läbi tulema see, kas võimendub või sa saadki päriselt aru, et see ei ole sinu jaoks. Ja siis ongi nagu, siis on see otsus, kus sa saad teha, et üks kõik kumb see otsus on, kas on see positiivne või sa otsustas, et sa ei lähe sellega edasi, siis see on teadlik otsus ja siis on see otsus hea.
aga kui see on lihtsalt harjumuspärane, ei, see pole minu jaoks, sest et ma olen harjunud, ma ei ole see ja ma ei ole see, pole seda võimalust ega toda võimalust, siis see lihtsalt ei annagi võimalust sellele juhtuda. Et isegi kui nagu pärast seda, et sa oledki mõelnud läbi ja see vastus on ei, siis sa võid enda üle õnnelik olla, sest see oli väga hea otsus. Et lõppude lõpuks, noh, üks asi, mida ma alati nagu julgustan ka, kui ma ausalt endas, ma ei taha inimesi enda kursustele, kes ei ole pühendunud ja leidnud, et see on tema jaoks. Ja mulle tundub, et inimestel on see ka väga korda läinud, kui ma olengi nagu ausalt väljadunud, et tead, see ei ole sinu jaoks, kui sa tunned, et sa päriselt nagu ei tea, kas see on päriselt sinu jaoks. Sest et kui sa päriselt ei tea ja sa hakkad kahtlema, siis tähendab, et sa ei pühendu. Ja minu see osa selles, kuidas mina saan sind aidata, on see, et ma võimendan seda, mida sina mulle annad. Kui sina annab mulle ainult 0,1, mida ma selle 0,1 peale hakkan? Võimendan 10 korda, saad 1. Aga kui sa annad mulle juba selle, et olen 10 sees ja ma võimendan seda 10 korda, mis see siis on? Et seal tuleb ka tegelikult see tulemus ja kui sa tuled sellise poole pühendumusega peale sellesse, siis reaalsus on see, et sa näedki teissuguseid tulemusi. Sest et meie kõik, ma ütlen, et mulle meeldib meid hellitavalt nimetada inspiraatoriteks kõiki, kes me inspireerime siin teisi inimesi podcastide ja koolituste ja asjadega. Meie inspiraatoritena ei saa olla tulemuste loojad. Me saame olla ainult võimendajad. Ja see arusaam esiteks, no, kellel on hirm selles, et ma ei tea, kas ma saan seda tulemust luua, see arusaam tegi minu jaoks selgeks, et ma saan, mis on minu ülesanne? Minu ülesanne on saada inimesed otsustama, et nad on pühendanud ja siis on minu ülesanne võimendada seda pühendumust ja seda siis selle ka kaasavad tulemust. Ja see arusaam ka teha tegelikult selgeks nendele inimestele, kes on seal teisel pool, et kui sa võtad kellegi appi sellele teekonnale, siis ära oota, et nad teevad sinust asjad ära. Sest et nagu nad ei saa korrutada nulli. Seda ei saa matemaatiliselt teha, eks ju, see lihtsalt ei eksisteeri. Et saa aru sellest, et kui sa ka lähed, teed mingisuguse otsuse ennast arendada või sa ei pea isegi koolitus olema. Ma ütlen, et ükskõik, millist abi sa nagu küsid. Ja see, millise panuse sina annad sellele, millega see teine inimene saab töötada ja nii-öelda siis panna see panus õigetesse kohtadesse, siis see on see, mis aitab sul tulemust paremaks luua. Et see on võibolla selline üks selline loogiline asi ka seal eesotsas, et tegelikkuses koolitaja vaatepunktist antkegi nagu märku sellest või ütle ausalt välja nagu mis seal taga on, et ma ei saa sulle sinu neid asju ära teha. Kui see just ei ole see, et sa ostad mu teenust ja ma teen sinu eest nagu kõik need asjad ära. Kui me räägime just sellisest nagu mentorlusest või nõustamisest, siis ainukene asi, mis meil on võimalik teha, on see, et jah, minu ülesanne on anda endast parim, et sul oleks motivatsiooni, sest et ma tean, et seal tekivad need takistuskohad ja minu ülesanne on need ette teada, millal need tekivad, kus need tekivad, et ma saaksin toetada endal hetkedel. Aga ma ei võta ka seda lisa koormust, mida ma ei saa kontrollida. Ma saan kontrollida ainult seda, mida ma saan. Kõik ülejäänud, mul ei ole vaja sellepärast muretseda. Täiega nõus ja mulle täiega meeldis see, mis ütlesid just enda jutu alguses selle kohta, et kui sa ei taha, sõna saanud mäleta, aga kui sa ei taha teha inimestega koostööd, kes ei ole tegelikult otsustanud, nad päriselt tahavad. Ja ma olen täiega nõus, et see kandub väga paljudesse valdkondadesse, et see on ka põhjus, miks ma teinekord ka ütlen ise külalistele ära, kui juba on eelnevalt isegi kokku lepitud, et meil on tulemas saade oletama. Ja ma näen tegelikult, et ta ei ole kas valmis või ta ei taha. Ta võib mulle väita, et ta tahab, aga ma näen tegelikult, et ta ei taha tegelikult tulla. No, on siis mingist hirmust tulenevalt enne või on see lihtsalt see, et on ebakindlus või ta on kahe vaheline teile kindel, kas need tingimused või koostingimused või see saate formaat või mis iganes teemad on nagu relevantsid ja kas üldse praegu on õige aeg tulla ja samamoodi see, ma tahan, et inimene, kes tuleb, keda ma kutsun, kes tuleb saatesse vestlema, ta päriselt tunneb, et ta tahab nagu tulla jagama, sest see on hoopis teissuguse koha pealt kui see, et ma mõne mõttes veenanda ära või nii-öelda määrin talle selle koos vestlemise just kõnu pähe, et tule räägime, aga tegelikult sa nagu ei taha, et see looming on hoopis teine ja täpselt samamoodi, mina saan palju efektiivsemalt toetada olles siis, ma ei tea, ruumikandja ja ruumihoidja ja saatega nagu juhtida ja aidata kaasa mõelda ja diskuteerida versus see, et ma pean inimesed välja pigistama seda, et no saad üks nagu ehe näide sellest enamus külalised, kes on tegelikult käinud, on head näitad sellest, kuidas
ja kui inimene tahab päriselt seda teha siin podcastis minuga vestelda , eks ole , siis ta tuleb ja teeb seda ja ta teeb seda soravalt , ta teeb seda mõne mõttes kohalolus , aga läbimõeldult . Teinekord võib-olla vähem läbimõeldud , aga ta saab alati hakkama eneseväljendusega versus see , et ma pean tõesti sõnu välja kookima inimeselt , onju . et see kaob ära nagu see loomulik dünaamika , kui me räägime puhtalt nagu podcast'ist , vestlusest , onju . ja seda on ka külalisel endal kehv kogemus mõne mõttes ja kuulajal endal on seda ka mõnevõrra keerulisem kuulata , kui ta näeb , kuidas see on selline kas forsseeritud või välja pigistatud formaat , onju . et selles mõttes on hästi hea , et seda mainid ja ma arvan , et see on ülioluline , vahet pole , mis valdkonnas sa tegutsed , aga et aru saada sellest , kas inimene päriselt nagu tahab või seal käib selline pool manipulatiivne veemine , et kuule , et sul äkki on seda vaja , onju . et see common ground võiks nagu tekkida ja aga mul tekkis küsimus sind ikkagi kuulates selle kohta ka , et ma tahaks nagu just vaadata seda selle nurga alt , et tuleks nagu selle teema korraks siit täitsa kõrvale , aga tuleks korra selle , ma tahaks ühendada nagu seda sinu väljakutse õppimist või mõne mõttes teadmatusesse või tundmatusse hüppamist . sul oli küll veendumus ja arusaamine ja mingisugune sisemine tundmine , et see on see , mida sa tegema pead , nagu sa oma isale väljendasid ka . aga sa käisid ka USA-s raamatuid müümas , mida teevad väga paljud tudengid . ja see on tegelikult suurepärane võimalus ennast mõne mõttes ju panna proovile . ma ei ole käinud , ma ainult oletan , ma kujutan ette , kuivõrd ebamugav see võib olla mõni inimese jaoks , teistpidi , kui mugav see on mõne jaoks . aga ma kujutan ette , seda ebamugavust müügi mõttes , elamise mõttes ja hakkamasaamise mõttes , iseseisvuse mõttes on väga palju . ja sa tegid ka midagi tõenäoliselt sellist , mida introvert ilmselt väga nagu tõenäoliselt ei teeks . aga see tõi sulle kasu . nüüd küsimus sulle on selles mõttes , et too oma eelneva jutu juurde siia nüüd see USA turu näide ka . ja ka see pool , et mida teeb tegelikult inimesega sinu arvates , sinu kogemuse alusel see , kui ta läheb päriselt ja teeb midagi , mis on ebamugav , mis on midagi , mis on tema jaoks uut , midagi , mis on võõrast , midagi , millest ta võib-olla lõpuni ei ole kindel , aga tegelikult süda kutsub , onju . et mida see inimesega teeb sellisel viisil , kui sa paned ennast pea ees mõnes mõttes sellisesse olukorda , nagu sina USA turul võisid kogeda ? ja selle koha juurde jõudmiseks mul on vaja kõigepealt tuua üks kogemus , mis tegelikult juhtus 5 aastat enne . kui ma olin 15-aastane , siis ma olen peaaegu kogu oma elu olnud see nii-öelda tubli tüdruk , kõik viieline , kõik A-d . ja muidugi ma olen nagu ettevõtjate perekonnast ja siis mulle alati tundus , et okei, ma olen nagu heas kohas sellega . siis ma läksin raamatupoodi . ja sealt vaatas mulle vastu selline Robert Kiyosaki raamat nagu Miks viielised õpilased töötavad kolmeliste heaks . ja see ajas mind nii närvi . see trigerdas ja ma mäletan , et ma nagu lihtsalt sellest nagu , mis mõttes sellest emotsioonist ma ostsin selle raamatu ära ja sellest raamatust tegelikult sai alguse kogu minu enesearengu teekond . Sest et ma mõtlesin , et ei saa olla , ma lihtsalt nagu loen selle läbi , et iseendale tõestada , et see ei ole . et see ei ole niimoodi . mina ei ole see viieline . ja siis ma sain aru , et ma olen see viieline . et kui ma nagu jätkan samas vaimus , ehk siis tol hetkel nagu noh , mida introverdid teevad , ma olin ka tohutu raamatukoi , noh , see , ma olin see inimene nagu , see imelik , kes kui teised istusid või ootasid nagu tegid söögijärjekorda lõunapausil , siis mina ei viitsinud oodata , ma võtsin oma selle suure paksu raamatu lahti , ma just istusin seina äärde ja siis ma nägin , kuidas mõned lihtsalt vaatasid minu poole , irvitasid . ma ei suutnud isegi koju jalutamist ära oodata , et ma bussi pealt tulles võtsin raamatu lahti , kõndisin 1,5 kilti koju niimoodi , et ma lugesin samal ajal . et noh , see oli see , kes ma olin . Ilmselgelt nagu selline täiesti kõik stereotüüp sellest , milline viieline õpilane on . ja ma olin nagu selles suhtes ka väga omaettehoidev , ei suhelnud väga palju , ma tundsin , et ma ei suhestu kuidagi enda vanustega või kuidagi ma olin nii palju lugenud juba enda meelest nagu just läbi lugemise tegelikult ka arendanud väga oma mõttemaailma ja siis natukene oligi mul see tunne , et ma olen nagu , seal on nagu päris suur lõhe sees , et ma ei suuda suhestuda enda vanuste inimestega ja siis oli see suhtlemine jäänud ka väga tagataustale . aga ma ütleks , et see oli nagu selle kõige algus ja mis tegelikult viib ka neid sellesse kohta , et kui ma ülikooli lõpuks jõudsin , et seal need olid , see oli see koht , kus ma tean , et ma olin isegi varem öelnud selle kohta , et ei , mina küll raamatuid müüma ei lähe . vist keskkooli ajal oli mingisugune selline jutt oli ka üleval , aga siis , kui ma sain selle kõne , siis ma olin nii müünud sellest ühest kõnest , et isegi enne , kui me kohtusime nendega , et jaa , lähme .
ja seda, miks ma tegin seda, oli tegelikkuses see, et ma teadsin, kui ma ei taha olla see viieline, kui ma tahan olla see inimene, kes päriselt otsustab enda eest ja kellel on need omadused, mis aitavad teil elus läbi lüüa, siis ma tean, et suhtlemine on üks nendest. Ja viielisi palgata. Ja, täpselt. Et ma tean, kui tähtis on suhtlemine selles, et elus läbi lüüa. Ja kuna see oli asi, mis ma teadsin, et mul on selline vajaka jäänud, et ei olnud ma kunagi nagu saanud sellist pidepunkti ja siis noh, see 5 aastat seal vahemik, mis ma olingi nagu 15 ja seal vahepeal ma tegelikult käisin ju tollest hetkest, kui ma teda raamatut lugesin, ma hakkasin igasugustel koolitustel käima ja seminaridel ja ma olin kõige noorem inimene ruumis. Ma olin alati kõige noorem inimene ruumis. Seal olid alati täiskasvanud ja ma suhtlesin täiskasvanutega, nii et nagu minu maailm tänaseks, ma tegelikult koolitan enamasti inimesi, kes on minust vähemalt 2 korda vanemad ja miks ma teen seda on see, et ma lihtsalt suhestun nendega palju paremini. Aga see kogemus seal, mis ma mõtlesin, et mida ma saan sealt, et kui ma midagi muud ei saa, siis ma saan nagu paremini suhtlema, õppida ise enda huvides. Et jah, see oli väga ebamugav selles suhtes, et loomulikult minna välismaale, muidugi minu jaoks ei olnud see esimene kord minna välismaale, sest ma olin 11. klassis ka Itaalias vahetusõpilaseks käinud, et selles suhtes selle koha pealt ei olnud see mulle hirmus, aga just see, et ma lähen nagu asja tegema, milles mul on nagu väga halvad eeldused suhtlemise koha pealt, Et noh, ma tean, et seal on inimesi, kes on veel võibolla võrreldes nagu sellega, kus mina olin, et mõned ei oska isegi inglise keelt ja lähevad sinna ikkagi raamatut müüma. Et minul nagu inglise keele oskus, ma tundsin, et on täitsa okei, et ma lugesin hästi palju inglise keeles. Ja aga see protsess oli tegelikult väga, väga äge ja ma tõsiselt soovitan, kui kellegil on nagu mõte, et kas minna või mitte minna, siis minge. See on raske, nagu ma ei varja seda, see on raske kogemus, aga pole paremat kogemust, kus õppida ise ennast tundma. Sest et nii kaua, kui me oleme siin oma turvalises keskkonnas, me tegelikult ei tea, kes me oleme. Me saame teada seda siis, kui me oleme nii enda mugavustsoonist väljas üle kohas, et sul ongi täpselt see tunne, et ma ei tea täna, kus ma magan. Ma ei tea, kus ma magama lähen täna. Mul pole õrna aimegi, ma olen täiesti võõras keskkonnas, mul pole mitte kellelegi ühelist, mida sa teed. Noh, see on selline väga drastiline olukord. Aga see paneb kasvama. See paneb kasvama ja see, nagu mida ma õppisin ise enda kohta, kuidas ma reageerin, kas ma tegutsen edasi või ma tardun, et see oli tegelikult ka väga hea koht. Noh, muidu öeldakse, et ei ole hea võrrelda ennast teiste inimestega, aga mulle andis see enesekindlust näiteks selle koha pealt, et kui tõsiselt ma võtsin sellesse, ma ütleks, et ma olen kogu aeg tunnud, et ma olen naiivne. Nagu see mitte halvas mõttes naiivne. Ma mingil hetkel täiesti vihkasin seda joont endas. See on ka nagu, siin me räägime enesele andestamisest. Aga mingil hetkel ma sain aru, et see ei ole üldse halb asi. Sest et nii-öelda see nii-öelda naiivsuse omadus, et milleks oli see, et ma usun seda, mida mulle räägitakse. Ja see natukene oli selline ajupesu ka nagu sellega, mida sa lähed nagu Ameerikasse tegema. Ja mul on hea meel, et see toimis minu peal nii hästi, sest ma isegi ei mõelnud, et teistmoodi saab, et saab niimoodi, et ma ei lähe tööle seal. Mis mõttes nagu? Mingil hetkel suve lõpus oli see, kus esimest korda tuli välja, kus keegi, et ma ei käinud või nagu ma poole päeva pealt või päeva lõpus nagu tund aega läksin midagi muud tegema. See oli ka võimalus või? See oli ka variant või? Et ma olin nagu nii... Ma olin nii nagu läbi enda jaoks kinnistanud endale selle, et need on need nagu nii öeldi, kuidas tuleb teha, nii ma teen neid asju. Ja tegelikkuses reaalsuses, mida ma õppisin, seal ongi see, et usaldasüsteemi. See on ka üks asi. Usaldasüsteemi ära kahtlusele isegi siis, kui sa sellest aru ei saa, kui seda õpetab sulle keegi, kes on selle läbi teinud ja ta teab, kuidas selles edukas olla. Mida sina küsitled seal juures? Ja see tegi tegelikult töötamise oluliselt lihtsamaks, et noh, See kogu see protsess, see oli väga, väga võimas, kuidas ma ületasin ise ennast, et seal päris suve lõpus oli ka see nali, et noh, Sigrid vahetab vahetusperesid või hostperesid nagu sokke, et ta lihtsalt läheb koputab ja saab endale uue hostpere. Mul ei olnud nagu mingit probleemist, et mulle öeldi, et kuidas sa saad hostpere, on see, et sa lähed koputama, sa müüd neile raamatuid, aga sa nagu küsid, nagu kui sa tunneb nagu okei perekond või okei inimene, et kuule, et me oleme siin 2 tüdrukut Euroopast ja teeme siin oma seda raamatu müügitööd, et me tegelikult otsime endale hostperesid, kus me saaksime nagu ööbida nii kaua, kui me siin töötame.
ja te liikusite kogu aeg siis piirkonniti või ? Ja ikka piirkonniti , et eks me vahetasime ka neid hostperesid sellepärast , et me ikkagi liikusime seal ringi . aga just oligi see , et minu jaoks ei olnud jälle küsimus , mis mõttes ma ei lähe küsima või mis mõttes ma kardan . nii öeldi , et nii tehakse , ma lihtsalt teen siis . et tegelikult see omadus , ma sain aru tollel hetkel , et see on see positiivne omadus . see oli küll selline viieline omadus , et mine tee , eks ju . aga ma sain aru , et ma tegelikult saan erinevaid oma isikuomadusi , mis mingites olukordades võivad tunduda nõrkused , kasutada tugevusena . ja et ma õpingi nägema kõiki oma isikuomadusi tegelikult selle kõige tugevamas valguses . jah , võib öelda , et naiivsus ja selline nii-öelda kerge usklikkus on võib-olla halb , aga jah , ma olen sellega vastu näppe ka saanud selles suhtes . aga tänu sellele , et ma olen vastu näppe saanud , on tekkinud mul äratundmine , milline on see olukord , kus ma võin saada ja kus see tegelikult , see nii-öelda kerge usklikkus on mulle kasulik . kus ma võin seda kasutada , kus ma võin sellesse sisse minna ja usaldada seda . et see on ka nagu üks kogemus kindlasti , mida ma sain sealt kinnitust , et tegelikult see toimib ja süsteemid toimivad , kui see on toiminud tükk aega ja tehakse , siis lihtsalt usalda seda ja tegutse , et ära jää enda pähe kinni , et ma ei tea , kas see on ikka hea viis . on , nii teavad nagu sajad tuhanded teised inimesed . just , et kui see mass ja maht on juba nii suur , selle success või edu nagu rate , mis ta eesti keeles on , rate siis edumäär või ? jah , edumäär . kui see on nii suur juba , siis ongi see koht , et aga kes olen mina see , kes hakkab kahtlema selles võimekuses ja selle toimes efektiivsuses on ju , kui seda tehakse nii paljude inimeste poolt aastasse ja aastakümneid , eks ole . noh , siis tekibki see koht , et aga jah , seal võib olla see , et sa võid olla see üks , ma ei tea , üks kümnes tuhandes see erand , kellel lihtsalt ei tööta , on ju , aga teinekord selliste juhtude puhul ma olen enda puhul näinud , et tavaliselt on seal kaks asja , mulle tundub , et kas see ongi see , et see ei ole sulle või sul on mingid enda mingid , kas egomustrid või mingi muud mustrid või taagad või uskumused , mida sa ei suuda lihtsalt lahti lasta või millest mööda vaadata . ja sa oled nii jäigalt nendele nagu kinni , alateadlikult , eks ole , teadlikult võib-olla ammu juba mõtled , et miks ma nagu hakkama ei saa , ma teen kõike . aga miski sind hoiab taustal nagu kinni ja ei lase edasi liikuda , onju . aga ma väga nagu meeldis see jutt , mis sa tõid , just nimelt see on läbi naiivsuse , et ma olin ka , ma arvan , et sinu vanune ma arvan , et 18 , viimane , keskkooli viimane klass ja ma mäletan , ma räägin sulle siit lühikese loo , et ma olin keskkooli viimane klass ja ma olin Taanis õpilasvahetuse programmis , elasin ka host ehk siis majutusperes onju , kõik muud majutuspere õpilased , minu vanused , kes olid need taanlased , olid koos minu siis õpilasvahetuse õpilastega siis kuskil väljas pidutsemas . ja kuna mind pidutsemine ei huvitanud , ma lugesin raamatut samamoodi , olin pikali , vaatasin katuseaknast välja , voodis olles , siis katuseaken täpselt voodi kohal , vaatasin tähti ja lugesin ja siis tekkis siuke asi , nagu nii kindel teadmine , et kõik , ma tulen koolist ära ja ma lõpetan oma raamatu . ja ma teen seda , ma pean tegema ja ma teadsin , see toob kaasa mingeid soovimatuid kogemusi ja valu , mida ta ka tõi  järgmiste aastate jooksul . aga ma teadsin sel hetkel , et see on see ainuke otsus , mida ma täpselt tean , et see peab juhtuma . ja muidugi alati laual olema see , et ma lõpetan kooli ikkagi kolmanda-neljandaga ära , onju , ma ei olnud viieline nagu sina . et aga mulle tundus , et see nii suur nagu katsumus ja pingutus , eriti see , need viimased eksamid , mingi matemaatika asjad , et ma elu sees , ma teadsin ennast alates , et ma ei tee neid lihtsalt tõenäoliselt ära või ma teen nagu tõesti väga raskelt , et see on nagu nii raske , keeruline periood , et ma pigem panen ressursi praegu siia sellesse pooleliolevasse raamatusse , kirjutan selle valmis , ma saab bestseller Eestis ja sealt hakkab kirjaniku karjäär ja ma saan kuulsaks ja kõike muud , onju . kas see läks so-so , kuulsaks ei saanud nii palju , kui ma lootsin , raamatutest täna ära ei ela , aga raamat sai bestselleriks ja ma leidsin ka kirjastuse ja kõik see raamatu protsess , kõik see naiivsus , see , et ma päriselt kohe leian kirjastaja ja kõik tahavad lugeda ja mulle tehakse pilte , võetakse kõik see täitus . ja mis ma täna nagu näen , mul on nüüd olnud umbes 6 aastat , 7 aastat , võib-olla isegi 8 aastat on olnud selline periood vahel , kus on olnud seda naiivsust oluliselt vähem . elu on mõne mõttes nagu põletanud mingites kohtades , on ju , ise teeb mingeid valesid otsuseid , mis iganes põhjused , mina pilte saan lõhkuda ja nüüd ütleme viimase 4 kuuga , 3 kuuga ma olen ühes kursuses , mis kestab 7 kuud , mis keskendub ka põhimõtteliselt positiivse ajupesule . ja siis ma tundsin jälle , ma pean selle vastu võtma , see on koht , mida pean tegema , sest et siin on midagi väga olulist minu jaoks , mis mul hetkel enesearengus on mõnes mõttes nagu kas puudu või on jäänud nagu platoo tekkinud . ja nüüd ma näen seda , millest me rääkisime selle struktuuri ja süsteemi puhul , kui sa rääkisid raamatu müügist , et see töötab , siis seal on samamoodi , iga päev on vaja teha mingeid kindlaid asju ,
olgu ta siis tänulikkus, raamatu lugemine mingi leht, eks ole mingi töövihiku täipmine, mingi videofaili kuulamine ja enda ajupesu teed sa nagu ühe teemaga kaks nädalat. Ja siis sa vahetad seda teemat, siis teed kaks nädalat järgmist teemat kaks nädalat, eks ole. Ja siis saab 7 kuud niimoodi, see on vist kokku siis 12-14 peatükki jaotatud 7 kuu peale. Ja see ajupesu on nii rets lihtsalt mõnem mõttes, et see paneb uskuma jälle ise endasse, see paneb uskuma ja nägema seda, mis on võimalik ja kui sa näed ka tulemusi selle ajupesu pealt, et ma olengi positiivse, mõtlen positiivse, ma mõtlen jälle suuremalt, usun asjadesse rohkem, usun võimalikustesse, ei otsi enam neid põhjusid, miks ei saa, vaid automaatselt hakkan otsima juba, kuidas saab, on ju, teismoodi hoopis toimub see perspektiivi vaatamine olgu muutus ja kui sa näed neid kogemusi ja neid tulemusi, need töötavad, siis sealt hetkest on see total game shift nagu, et holy shit, see töötabki, davai, paneme edasi enne. Ja loomulikult on tagasi löögid. Loomulikult on enne, et sa ei suuda ju olla kogu aeg lõpuni hullu positiivne ja võibolla ka sina ei suuda olla kogu aeg lõpuni, ma ei tea, ülim nagu energiline, eks ole, või keegi kuuleb, vaatab, mõtleb, et noh, see efektiivsuse tase mingil hetkel nagu nii käib üles alla, aga on võimalik väga tugevalt hoida ikkagi seda stabiilset joont selle kasvu suunasena. Et kui palju sa ise nagu tahad või näed inimestele pidada vajalikus rõhutada seda mõne mõttes sa tegid seda ka, aga just nagu seda naiivsuse poolt, et ma tean täpselt ise ka, kui raske inimest on teinud uskuda ja kuulata mingid lugusid ja ei, et see juhtus ainult Sigritiga ja Krisiga, et see ei minuga juhtu, aga tegelikult on väga enamus asju, kui öeldakse, kõik on võimalik, tegelikult on kõik võimalik. Aga nüüd on küsimus, et see on see õhke piir ja seal on need hulgalised erinevad nüantsene, mis selle kõik on võimalik lõpuks ka võimalikuks teevad. Mm-hmm. Ma nõustun sellega, et seal on see piir on õhke ja tegelikult see ei ole ei väljas. See ei ole kuskil meie väljas, see on ainult meie kahe kõrva vahel. Ja eks ka mina tegelikult selle 3 aasta jooksul olen käinud mitmest sellisest perioodist läbi. Mulle tundub, et ma läbisin sama kursuse, kus sina praegu oled. Just sellises eluetappis, kus ma tundsin mingil hetkel, et ma ei tea enam, mis võimalik on. Et mingil hetkel isegi kui me oleme väga teadlikud inimesed, me oleme võibolla eks ju läinud kõigidest nendest protsessidest läbi, siis noh, üks asi, mida tuleb meeles pidada, on see, et me oleme inimesed ja selles suhtes vahepeal ei ole ainult ülesmäge liikumine. Vahepeal see kiilub ka lihtsalt kinni. Et kas sa saad mulle seda täpselt küsimust korra veel välja tuua? Üks moment, kohe saan. Panen märke. Küsimus on selles, et kuidas seda mõne mõttes nagu naiivsust üleval hoida. Mm-hmm. Ja mitte last ennast mõjutada siis sellest, et oli kas väike setback või suurem ebaõnnestumine, mis teinekord jälle on sild õnnestumiseks. Kuidas siis seal nagu hoida sellist tugevat joont? See on... Sest sul oli sama kogemus ka müüs raamatu kindlasti teine. Kindlasti oli ja siin kohal ma ütlengi seda, et esiteks aksepteeri seda, et seda võib tulla. Nagu esimene samm on tegelikult aksepteerimine, et neid madalamaid hetki tuleb. Küll aga ära mine selle ootuses, et see tuleb. Nagu seal on väga suur erinevus. Aksepteeri, kui see tuleb, okei, see lihtsalt on. Aga et sa ei pane sellele mingisugust negatiivset mõju külge. Meil alati elus juhtub mingisugused olukordi ja need on mingisuguse põhjusega. Olgu need siis negatiivsed ja võibolla me oleme andnud endast parimadal hetkel, et no, miks see siis eks ju juhtub. Ja minu nii-öelda see asi, mis ma olen harjutanud tegelikult nüüd viimase 3 aasta jooksul hästi palju, ja see tuleb just välja, just kui sa hakkad ise tegutsema kuidagi. See raamatu müük, ma nüüd saan raamatu müügist palju paremini aru. Nüüd, kui ma nagu need kõik need põhimõtted, väga palju õppisin seal neid põhimõtteid just, mis on selle müügi koha pealt ja mõtteviisi koha pealt. Võt, mõtteviis on üks põhilisi asju, mida seal õpitakse. Ja tegelikult alles nüüd on jõuavad mulle kohale. Selle 3 aasta jooksul on need mulle sügavale nagu settinud, et aha, see oli see, mis nad mõtlesid. Ja see üks tähtsamatest põhimõtetest, mida ma sealt raamatu müügist endaga kaasa võtsin, oli see, et kontrolli seda, mida sa saad kontrollida. Kontrolli kontrollitavaid. Ja see on käinud minuga kaasas nüüd kogu see aeg. Kas ma saan kontrollida seda, mis on juba juhtunud? Ei saa. Ma saan küll küsida endast, okei, mulle see situatsioon praegu ei meeldi, kus ma olen. Kas ma saan seda kuidagi parandada? Ei saa. Okei, äs mul pole mõtet muretseda. Liigu edasi. Pane energia edasi liikumisele. Okei, mis ma saan luua? Ja noh, paratamatult mingisugune märkeb ikkagi nagu maha. Ükskõik kui hästi me võibolla harjutame seda. Aga ma ütlen, et selle harjutamisega ja selle nii-öelda mõtteviisi suunamisega me saame järjest paremaks sellest, et see aeg muutub lühemaks, mis me oleme seal madalal või natukene sellises
raskendatud olukorras siis . Otsivas faasis . Otsivas faasis , täpselt jaa . Et tegelikkuses on , see on naturaalne , et see tuleb ja mul nüüd päris ausalt , tollel hetkel , kui ma alustasin nagu ettevõtlust , siis mind natukene käis närvidele , et sa kuuled kogu aeg lugusid , et kõigepealt peab sul mingi raske olukord olema läbi tehtud , et siis sa jõuad alles eduni ja siis ma ei olnud seda rasket olukorda läbi teinud , ma ei tahtnud sinna sisse minna selle mõttega , et ma pean läbi kukkuma , ei taha . ja mul oli selline trots selle vastu , kus ma sain aru , et ei , see on hoopis vale mõtteviis , nagu me vaatame seda hoopis vale asja pärast , need ei ole läbikukkumised . Need on nagu jah , isegi kui sa ütled sellele , et see on selline õppetund , eks ju , mis sa räägid , eks ju , see läbikukkumine . Tollel hetkel , kui ma vaatasin teda sellest kohast otsa , kus ma ei olnud läbi nii-öelda kukkunud ja see oli see , kuidas seda kirjeldati , siis tollel hetkel ma ei saanud sellest aru . küll aga , kui ma olin nüüd selles kohas , kus oli raske , siis ma sain aru , et see lihtsalt on , see ei ole nagu , see ei ole halb koht , see on lihtsalt situatsioon minu ümber praegu . Ja reaalsus on see , et kas see on nagu positiivne või negatiivne , selle hinnangu panen mina praegusel hetkel , kui ma siin olen . Ja selle saan mina otsustada , kas ma näen seda praegu negatiivselt või ma näen seda võimalusena või positiivselt , kuhu see mind viib . ja neid situatsioone on ikka tulnud nagu väga-väga mitmeid , kus on nagu väga lihtne panna sellele negatiivne märk külge , et see oli läbikukkumine , täielik . aga minu kogemus on nüüd öelnud näiteks , noh , kui ma räägin siin väljakutsete tegemiseks , tänaseks ma olen teinud ja juhendanud ja teinud ise üle 23 väljakutse , see 3 aasta jooksul siis , ja selle perioodi jooksul on olnud selline üks-kaks väljakutset , mida nagu kõrvalt vaadates võiks just ka öelda , et see on läbikukkumine . mida see tähendas minu jaoks , oli siis see , et ma sain napilt oma investeeritud raha tagasi , et mingisugust nagu kasumit ega midagi ei tulnud sealt , see , mis läks mul lihtsalt Facebooki reklaamidesse , et seda asja turundada . et ma selle siis sain tagasi . ja selles situatsioonis olles need tegelikult olid kõige suuremad ärkamise hetked . oh , see on praegu märk mulle , et ma olen millessegi kinni jäänud või ma olen midagi ära kaotanud . ja tavaliselt need hetked ongi mulle arusaadavaks teinud , et ma olen liikunud juurte juurest liiga kaugele , ehk siis sellest , mis oli see nii-öelda süsteemi põhituum , ja ma olen hakanud liiga palju midagi muutma ja see , mida ma muutsin , oli mingisugune tähtis asi , mis pani selle tööle . et need on olnud tegelikult tagasisidekohad ja on andnud mulle palju parema arusaama lõppude lõpuks , kuidas päriselt see asi tööle panna . et need ei ole läbikukkumised , need on lihtsalt kogemused , mis aitavad meil saada paremaks selles , mida me teeme . ja kui sa ei näegi neid läbikukkumistena , siis nad ei mõju sulle tegelikult isegi mentaalselt nii rusuvalt , see lihtsalt on . see , et nagu ma ütlesin , et see , kuidas sa seda näed , positiivne , negatiivne , plussmärk , miinusmärk , see tuleb sinu silmadest , see tuleb sinu peast , see olukord ise on neutraalne . ükskõik , milline see olukord siis ka ei ole . ja ma olen sellest ise ka tänaseks aru saanud ja siin podcast'is ka viimastel saates väga palju kuidagi jõudnud selleni , et see ülim neutraalsuse hoidmine , aga see on teinekord keerulisem , eriti kui sul võib-olla näiteks , et kui puudub selline teadlikkus ja võib-olla ka arusaamine või isegi perspektiiv , et näha seda asja neutraalsena . tihti ikkagi kukub sinna reageerimisse , aga kui sul ühel hetkel , hea kuulaja , hea vaataja , õnnestub läbi hammustada sel hetkel , kui sa kukud sinna sildistamisse , et oot-oot-oot-oot-oot , ma ju sildistan hetkel . ma ju võtan selle seisukoha mingisuguse , kas negatiivse , positiivse nii-öelda selle taga , onju , siis ma saan vaadata asju hoopis nagu neutraalselt  me oleme maininud seda väljakutset , tuleme hea kuulaja sulle ka korraks uuesti selle fookusega juurde , et Sigrit on korraldamas . mis kuupäevadel sul see väljakutse tulemas oli , palun tuleta meelde . ja see meil juuni esimene täisnädal , kui ma ei eksi , siis algas 3. juunist kuni 9. ja see väljakutse , millest me saate alguses rääkisime , oligi Edu on vältimatu , kust Sigrit jagab siis erinevaid taipamisi ja mõtteid ja töötavaid süsteeme ja ka võib-olla ütleme selliseid praktilisi näpunäiteid , kuidas päriselt siis panna , noh , seal on nii üht kui teist , onju , kuidas panna ennast tööle , kuidas panna teisi inimesi tööle ja kuidas panna kogu see tuumik võib-olla korraga tööle , et võta osa , pane ennast kirja . link on meil www.valjakutse , nagu väljakutse , aga A-ga .ee / vältimatu , nagu vältimatu , aga vältimatu . pane ennast kirja ja võta osa , mine kuula , mida räägitakse , rakenda seda . see on ainukene viis tõenäoliselt täna veel . võib-olla kui teha piisavalt ajupesu , siis jõuab kohale , aga rakendada ,
rakendada seda kohe, mis sa teoorias õppisid, panna proovile. Hea, kui sul on kohe midagi, mille suunas seda rakendama hakata, kas tööalaselt või enda ettevõtte ja sisukohast vaatuna või mine kellegi appi, kellel on idee, kui sul endal ideed paras jagu pole. Mine rakenda, proovi. Ja see on see, mis annab sulle kohe nagu parema tunnetuse ja taju sellest. Aga enne kui me lähme edasi rääkima sinuga süüdundest ja andestamisest, mis on ka ühed sellised ütleme ühtipidi väga takistavad ja piiravad võivad olla teinekord teatud situatsioonides teel edupoole või redeli üles poole enda anesarengus ja ka äris, siis tuleks räägiks korras süsteemsustes ka, teeme siukse edaspidi sellise vahepealse hüppe üks ühele ja tagasi teisele teisele, et tuleks selle juurde, et sa saate algus rääkis ka koolitajatest ja et sinu tänane peamine fookus on koolitajate aitamine läbi süsteemide loomise. Mida sa pead silmas süsteemide loomise all ja vaataks asja mitte ainult koolitaja perspektiivist lähtuvalt, vaid ka võibolla koolitatavate perspektiivist lähtuvalt. Et kui oluline üleüldiselt on selline süsteemsus, süsteemide loomine ja kas on nüüd see süsteemsusele mingit teist nii-öelda mitte vastastaga, aga konkurenti, mis võiks öelda, et tead, süsteemid, tee mingi nurka, saab ka teismoodi. No minul oli kogu aeg tegelikult see varasemalt selline mõte, et okei, et süsteemid tunduvad selline asi, mida teevad sellised hästi analüütilised inimesed ja mina ei olnud üli analüütiline inimene. Et ma Excel olin, ja PowerPointid. Ja täpselt, nagu see ei olnud päris minu teema. Et mulle tundus nagu, et selline süsteemide loomine, esimene süsteem, millega pidi kokku puutumine raamatu pidamine, et kuidas ma seda nagu, mis numbrid ma, eelarve panemine, et see ei kõnetunud mind üldse ja siis tunduski, et nagu süsteem on siis vastandeks siis minule ja mina tundsin, et ma olen loominguline ja mulle tundus, et selline süsteem on siis nagu vastas süsteem või vastas olek loomingulisusele, mis sai muidugi nüüdseks on saanud väga ümber lükatud. Aga rääkis siis nagu, et mis need süsteemid siis tegelikult on tänaseks, ma olen aru saanud, et süsteemid ei ole tegelikult enamasti tegelikult Exceli tabelid. Need ei ole alati ka numbritega seotud ja tegelikult kui ma nagu tooks välja, millised on süsteemid, siis meil on tehnilised süsteemid, mis saavad meid päriselt tööriistadena siis toetada, aga meil on olemas ka sellised mõttelised süsteemid, kuidas me ise ennast juhime ja kuidas me tegutseme. Et kui ma räägin sellisest tava inimese jaoks võibolla mõistetavas süsteemiks ongi see, et üks süsteem on harjumused. Millised on sinu harjumused? See on sinu harjumuste süsteem, eks ju, sinu käitumissüsteem. Ja see, kui sa valid näiteks, et sa paned endale hommikurutiini, siis see on sinu hommikusüsteem, see on sinu süsteem, kuidas sa hoiad ennast siis näiteks tasakaalus, kuidas sa hoiad ennast tänulikkuses. Et see on lihtsalt üks viis, kuidas me saame siis nii-öelda süsteemi luua, et see minu jaoks lihtsalt see definitsioon süsteemi kohalt on oluliselt laienenud. Ja kui me räägime ärilises mõttes, siis ma näen samamoodi, et meil on nii-öelda need mõttelised süsteemid, mis ongi siis näiteks see, et ma nüüd otsustan, et ma hakkan seda tegema või kuidas ma nagu lähenen sellele müügiprotsessile või kuidas ma oma koolitust kokku panen. Et need on tegelikult mõttelised protsessis, kuidas me oleme endale paika pannud tegevuste järjekorra, standardid, tegevuse standardid. Nüüd teine sinna mõtteviisi süsteemidesse on ka see, kuidas me asjadest mõtleme. Kuidas me neid defineerime? Kas see on tegelikult meie sisemine süsteem? Et seda nimetatakse ka siin ka programmiks väga, väga mitmetes erinevates kanalites, et see on meie nii-öelda alateaduse programm, aga mingil määral mina nagu nimetaks ka seda tegelikult, et see on lihtsalt meie mõttesüsteem tollel hetkel, milline meie perspektiiv, kuidas me asju vaatame. Ja paljusid asju, kui me räägime süsteemidest, on see, et süsteemid on muudetavad, süsteemid on loodavad, need on kontrollitavad asjad, mida me saame tegelikkuses teha. Ja siis see teine pool mõttelised süsteemidest on meil siis tehnilised süsteemid. Need on siis konkreetselt sellised programmid üles ehitatud, kui me räägime koolitamisärist, et näiteks sul on see maandumisleht ja seal on mingi registreerumisprotsess, no see on tehniline süsteem. Et ka neid on väga vaja. Aga miks meil üldse need vaja on? Võiks ju olla täiesti nagu ilma süsteemideta. Ja ma hiljuti tegelikkuses nägin ühte postitust ja mulle jäi meelde sealt selline lause, et mis põhjustab edasi lükkamist. Mille kõigile meeldib üks edasi lükkamine. Aga oli tehtud üks uuring, kus tegelikult tuli välja, et üks peamisi põhjuseid, miks inimesi edasi lükkavad, on see, et neil puudub süsteem. Ja süsteemid on see osa, mis aitab meil tegelikult vähendada
otsuseid , mida me peame tegema igapäevaselt . Mingil määral , eks ju , nagu harjumused , eks ju , mis on siis meie harjumused tegemiseks . et süsteemid võimaldavad meil vabastada oma mõtteenergiat asjadelt , mida siis , mis on süstematiseeritud , need toimivad omaette , sa ei pea sinna enam nii palju energiat panema ja sa saad suunata selle energia siis muudele asjadele , mis on tegelikult tähtsad . ja kui ma sellest aru sain , siis ma sain aru , et nagu süsteemsus ei ole kohe kindlasti mitte loomingulisuse vastas nii-öelda skaala ots . vot see tegelikult on asi , mis võib loomingulisust üldse võimendada , sest et kus kohas on meil loomingulisus kõige suurem ? mina ütleks , et mulle ei meeldi , mulle , ma ei tunne ennast üldse loominguliselt , kui mind ümbritseb kaos , ebakindlus , ebaturvalisus . kui loomingulised me saame sellises olla ? mis sina näiteks ütleksid , et mis selline olukord pigem soodustab loomingulisust ? millised on lihtsalt sellised tunded või keskkond sinu ümber , milline see võiks olla ? ma kukun sinuga , tundub mul olevat nagu sarnane , mul ei tohi olla segadust ega kaost , ma olen mõneti selline monklik , mul peab olema puhtus ja selgus ja kindlasti struktuur . ma isegi tooks selle struktuuri sõna juurde võib-olla sellise , et ka to-do list võiks olla omas võtmes mingisugune struktuur , on ju , väga esmane küll , väga algeline , aga ta just on see , mis ma ise näen ka , mis aitab vältida , minul vähemalt , ma küll to-do listi ei kasuta sel viisil , aga mul on üks teine list , et aga ongi see nii-öelda nimekiri , mis siis aitab minul olla mõne mõttes süsteemsem , on ju , ma ei kaldu kõrvale oma olulistest tegevustest ja kui mul on silme ees seda , mida ma pean tegema , siis ma ei saa ka siit kõrvalviili teeki seda procrastination'it ja nii edasi lükkamist . et jah , sarnane sulle mõne mõttes  ja et see tegelikult on väga paljudele inimestele , et loomingulisus õitseb siis , kui meil on tugisüsteemid , kui meil on turvalisus , kui meil on tegelikult struktureeritus , nagu sa välja tõid . ja esimene koht , kus ma tegelikult avastasin seda , võib-olla sa ka resoneerud sellega , et sa oled ka raamatut kirjutanud , oli raamatu kirjutamise alguses , ma mõtlesin , et oh , mul on nii palju võimalusi , mida ma kirjutada saan . siis oli täielik plokk . no midagi ei tule  okei okay. , siis ma hakkasin paika panema , noh , tollel hetkel ma kirjutasin siis nii-öelda ilukirjanduslikku , et mis meil on siis nagu teema . okei okay, , meil on kaasaeg , esiteks , eks ju , paneme nagu aja paika , meil on kaasaeg . kus see toimub , siis okei okay, , see toimub USA-s . okei okay, , kes tegelased on , kas meil , mis meil žanr on , okei okay, , meil on romantika žanr . ja mida rohkem me saime piire paika , reegleid paika , ehk siis seda süsteemi paika , mis seda toetas . mis hakkas juhtuma , selline väga huvitav juhtum , et kui ma läksin arvuti taha kirjutama , siis mina ei teadnud , et ma kirjutan , käsi lihtsalt kirjutas . ehk siis see loomingulisus hakkas nagu täiega tööle niimoodi , et ma isegi ei pidanud seda käivitama või ma isegi ei saanud aru , kustkohast see tuleb . reeglid aitavad meie loomingulisusel võimenduda . ja see on ka see põhjus , miks tegelikult on nii tähtis , et me looksime endale süsteemid , kui me tunneme oma elus kaost , mingisugust sellist rahulolematust või ebakindlust , siis tegelikkuses see võib olla märk sellest , et sul ei ole struktuuri või sul ei ole seda süsteemi , mis toetaks sellises olukorras seda nii-öelda turvalisuse tunnet . ja seal on need asjad , me saame luua , eks ju , nagu ma ütlesin , süsteemid on meil kontrollitavad , need on asjad , mida me saame teadlikult luua ja enda elu parandada , et luua seda kindlustunnet , seda turvalisust ja seda kohta , kus meie loomingulisus saab tegelikult oma täispotentsiaali näidata . et see on nii eraelus kui äriliselt ja ma tunnen , et meie loomingulised inimesed , me , kuna meil võib olla tekkinud sarnaselt minule selline ütleme siis eelarvamus süsteemsuse kohta , siis ma nüüd väga paljude koolitajate ja loomeinimestega koos töötades ma näen seda , et seda välditakse või kuidagi ei mõelda selle peale , et tegelikkuses , kui sa tahad luua seda ajalist vabadust , mida sa ettevõtluselt , me kõik unistame , et kui ma olen ettevõtja , siis mul on ajaline vabadus , mul on otsustamisvabadus , mul on iseseisvus . reaalsus on see , kui sul seal süsteeme taga ei ole , siis see on kaos . ja see põletab su läbi  ja ma usun , et siin võib päris palju olla kuulajaid , kes tegelikult resoneeruvad sellega , et sa võib-olla oled praegu kaoses ja sa tunned seda , et sa oled läbi põlemas ja see on väga selge märk sellest , et sulle ei ole piisavalt hästi loodud süsteeme . et need toetaksid siis sind ja seda olukorda , et lihtsalt ettevõtja koha pealt siin näidiseks , et siin tänasel päeval tõesti ongi see , et ma arvasin , et see ei ole nagu väga võimalik , alguses kui ma alustasin , siis olid tõesti sellised pikad tööpäevad ja kogu aeg pidi nagu tegema kampaania otsa , müügi otsa , nagu järgmine koolitus , ei tundunud nagu ei otsa ega äärt sellel tegutsemisel , aga
nüüdseks, kui ma hakkasin järjest looma neid süsteeme, ma tooks välja tegelikult, on neli põhisüsteemi, mida ma sain aru, et need on need tuumiksüsteemid, eriti ettevõtluses. Me räägime meie ajakasutusest infohaldussüsteem, et ma panen need kaks ühte, et selline ajakasutus infohaldus on väga, väga seotud, sest et kui sul infohaldussüsteem ei ole, siis sinu ajakasutus on täielikult ligandi logadi, sest et kui info ei ole kindlas kohas, siis sa lihtsalt raiskad tohutult palju aega. Et see on esimene. Siis teine süsteem, mis tuleb välja, on klienditeenindus. Ja see on selline asi, mille peale ei mõelda, et oleks see väga õnnelik, et ma tahan rohkem kliente. Aga ei mõelda selle peale, et kui sul ei ole tegelikult loodud klienditeenindussüsteeme, mis tähendab seda, et mingid osad on sul näiteks automatiseeritud või on lihtsustatud, infokommunikatsioon on tehtud paremaks, et ei tekiks lisa küsimusi. Kui sul juba praegu näiteks oma 5 kliendiga on see, et sa pead kogu aeg suhtlema nendega, tundub nagu, et sul läheb täiega palju aega klienditeenindusse. Mida sa teed siis, kui sul on 20 klienti? Või 100 klienti. Et sa tegelikult, kui sa ei loo seda klienditeenindussüsteemi sinna taha, siis sa paned täieliku piiri ette ka oma tuludele, sest sa lihtsalt ei suuda rohkem kliente hallata. Et see oli ka üks asi, mis ma tundsin, et mida rohkem me hakkasime tegelikult koolitusi tegema, mida rohkem meil oli kliente, kes siis ka nii-öelda osalesid, me pidime oma süsteemid üle vaatama, sellepärast, et me hakkasime nii palju saama üks ühele küsimusi ja siis sa lihtsalt viedadki ära kogu oma päeva sellele, et sa vastad küsimustele, mida sa oled juba korra vastanud kuskil. Et, ja no loomulikult see klienditeenindussüsteemid ja kõik süsteemid, need ei ole see, et ma nüüd loon ja siis on olemas. Ei, need on kõik sammulised. Sa nagu ehitad maja, sa järjest nagu laod neid kive, sa saad teada, et okei, seda küsimust tuli juba korduvalt päris mitu korda. Kuidas me saame teha sellele vastamise automatiseerituks või kas me saame seda infot kuidagi paremini edastada eelnevalt, et ennetada sellised olukordi. Ja siis kolmas süsteem, mille juurde me jõuame, on turundus. Väga, väga palju, et ma ütleks, et kõik need neli süsteemi, me jõuame ka müügi juurde, müük on siis neljas süsteem, kõik need neli süsteemi on need, millele ettevõtjatele me ei lähe ettevõtlust tegema nende pärast. Sa tead, see on täpselt see, et me ei lähe sellepärast, et ma tahan turundust teha või ma ei lähe sellepärast, et ma tahan klienditeenindust teha. Ei, ma lähen sellepärast, et ma tahan inimesi aidata näiteks konkreetselt sellega, et kuidas nad saaksid oma koolitusäri või oma nõustamis, oma mentorlusäri alustada. Ja mulle meeldib see inimestega koos töötamine ja selle teenuse pakkumine. Aga 90% majast läheb nendele neljale nagu nende nelja asjaga tegelemine, et mul oleks turundus, et mul oleks müük, et mul oleks klienditeenindus, info on igal pool laiali. Ja see on see, mis tekitab seda rahulolematust ja frustratsiooni. Ja see on see, mis viib meid lähemale ka läbi põlemisele, sest et me ei täida oma tassi selle 10%, mis meile meeldib teha. Ja tihti peale on isegi see tunne, et mul ei olegi aega tegeleda üldse sellega, mis mulle tegelikult meeldib. Ja hakkab tekkima selline nagu apaatsus, et miks ma seda üldse siis teen. Et see on see, kus paljud ettevõtjad ka tegelikult lõpetavad tegevuse. Just, ja mõlemates on selle väike ettevõtja alguse valud. Jaa, täpselt. ja siin ongi nagu see, et see tulundus ja müük on täpselt samamoodi tegelikult väga süsteemsed. Sa saad väga palju nendele kuluvat aega vähendada ja nendele kuluvat mõtteenergiat vähendada, kui seal on kindlad protsessid sul välja mõeldud, kuidas see käib. Minul ei ole kunagi küsimust, tänaseks mul on väga kindlalt paika pandud, mida me teeme, kui meil tuleb järgmine turunduskampaania. Mis toimub? Me teame väga täpselt, mis toimuma hakkab. Me teame täpselt, mis asjad on vaja ette valmistada. Paljud neist on juba ette valmistatud, me saame taas kasutada. Et, ja noh, ma sain isegi, meil just oli aprillis siin üks töötubade sari ja ma käisin lihtsalt Barcelonas 4-5 päeva, olin täiesti eemal. Inimesed ei saanud arugi, et mind ei ole, kuigi oli meil kõige aktiivsem turundusperiood. Ehk siis nagu kuidas see toimib ja see reaalsuses seal on olemas süsteemid, kuidas sa saad seda lihtsustada. See esiteks on nagu panna paika need standardid, mis on sul üldse turundamisstandardid ja meetodid. Vot see on üks asi, millest turunduses minu mõelest nagu nii palju jama tuleb või miks see nii vaevaline on, sest et lihtsalt hüppeldakse kogu aeg erinevate meetodite vahel, et ei, mul on vaja teha sotsiaalmeedia turundust, mul on vaja meili turundust teha, mul on vaja teha seda ja toda ja toda. See ei toiminud mul esimesel korral. Mitte ükski asi ei saa näidata oma täispotentsiaali esimesel kasutusel. Ja mis tihti peale juhtub turunduses ongi see, et minnakse katsetama mingisugust meetodit, et see ei tööta. Minu jaoks ei toimi. Sa oled alles ühes protsessis. Ma ütleks, et erinevatel turundamismeetoditel tegelikult on ka erinevad katsetusajad, mis neil peaks antama, et aru saada, kas see päriselt toimib sinu jaoks või mitte.
et on kiiremaloomulised, et nagu ma ütleks, et väljakutsete turundamistrateegia on väga kiireloomuline selles suhtes, et sa saad selle protsessi põhimõtteliselt kuu ajaga läbi teha ühe, aga ma soovitaks teha, et enne kui sa üldse aru saad, kas see on sinu jaoks või mitte, 3-4 väljakutset on vähemalt vaja läbi teha ja kogu aeg nagu selle mentaliteediga mitte, et ma nüüd lihtsalt teen uuesti, et okei, ma nüüd analüüsin ühte ja ma vaatan, kuidas ma teise paremini saaks teha. Et see on see kogu aeg paranev, et sa tood seda potentsiaali järjest rohkem välja iga järgmise korraga. Ja reaalsus on see, et tead, mis kõik need turundamistrateegiad, mida sa tõenäoliselt tead, need kõik toimivad. Ainukene põhjus, miks need sinu jaoks ei ole toiminud, on see, et sa ei ole neid piisavalt kaua teinud, et päriselt aru saada, kuidas see toimib. Et, drop the mic. Aga nii on. Jaa, olles ise turundaja, ma lihtsalt vähepeal nagu tunnen, et miks sellest aru ei saada. Et see potentsiaal ei saa ennast näidata, kui sa seda lihtsalt ei lase. Aga see ongi, see jääb kulluks ja ma ise olen täna täpselt samas kohas oma uue idee ja ärimudeliga, kus ma tunnen, et ma iga päev kustutan lihtsalt tulekahjusid ja kustutan ühe, siis tekib viis. Ja kuigi mul on mingid süsteemid ja mul on üritanud selle info ühte kohta kokku koguda ja seal on erinevad kaustavad asjad ja mul on nagu ära, oma loogikale ka kategoriseeritud, ma olen selline monklik, eks ole samamoodi ja mul meelib kõik on justi aru saadavas, aga ikkagi on tohutu segadus, sest et iga päev pead tegelema kas müügiga või siis selle kommunikatsiooni poolega või siis turundusega enne, mida täna veel sellises maus taga ei ole, aga ikkagi ja siis samal ajal ei jää nagu seda hetke, kus vaadat, et aga tegelikult siin on ju veel 4 prioriteeti, mis tegelikult oleks kohe ära teha, sest et siin selle 4 tegevuse taga on ettevõtte kasv võibolla aina. Nii käivad kui ka võibolla siis, ma ei tea, jälgeskonnalt või klendi arult, et aga sinna ei saa minna, sest ma siin kustutan muudkui ja lasen kogu aeg ja ei saagi minna sinna, et tulekahju on nii suuriselt, et see on huvitav kohkus olla ja seda teadustar on tore, aga läbi amustar teine kord, et okei, aga mis see siis päriselt praegu nagu oluline on, see on nagu see koht, mis ma tunnen mõnikord, et fuck, ma ei tea. Ja ma täiesti mõistan seda ja sellises olukorras ma tean, et see tundub selline hirmutav asi, ma tean, ma olen rääkinud väga paljude inimeste ettevõtjatega, kes on sellises olukorras ja minu peamine soovitus on seal, et ära karda abi võtta, nagu see on nii alahinnatud asi, on lihtsalt assistendi võtmine, see on, me ise koolitasime ka nüüd assistente välja, sest et reaalselt minul tulid koolitajad küsima, et kuule, et kas sul on soovitada kedagi, kes oskaks seda teha ja siis me mõtlesime, et okei, koolitame nad ise välja, et me nagu julgeme soovitada ka, aga nagu see põhimõte seal taga on see, et me oleme nüüd teinud viimase selle või noh, selle aasta jooksul, kui me oleme teinud kursusi või konsultatsioone, siis me oleme alati kaasanud sellesse protsessi kliendile assistendi. Assistent on küll tulnud tollel hetkel, eks ju, et see tutvustusperiood on just kui olnud selline vabatahtlik praktika, aga see, mis on tulnud sealt inimestelt tagasiside, on see, et ma ei oleks iial uskunud, et me suudame nii palju ära teha lihtsalt nagu, et üks inimene on juures. Et ma ei oleks iial seda üksi suutnud ära teha ja kui palju paremat tulemusi me saame luua. Sest ma tean, et kardetakse selle nii-öelda assistendi võtmist, et see on ju lisakulu, võibolla mul praegu ei ole, nagu ma ei näe kuskilt seda ressurssi, kus see tuleb. Aga jälle, see on väga piirem mõtlemine. Väga paljud assistendid, eks ju, alguses võibolla ongi praktika käigus, eks ju, nad tahavad praktika kogemust. See võib küll tähendada, et nad on natukene uuemad assistendid, ei ole nii palju kogemust, aga meie nii-öelda valdkonnas hästi tihti, mida tegelikult tehakse, on ka teenuse vastu. Alusta kas või sellest, et saada siis nii-öelda see lisa tugi taha ja siis sa saad võimendada ennast sellega, et sa annadki ära need asjad, mis on ka tähtsad, mis tuleb ära teha, aga tegelikult ei ole sind seal vaja. Et sa saaksid selle energia panna sinna, mis tegelikult loob sinu tegevusest rohkem tulemusi. Ja päris ausalt mina ei kujutaks ette sellist asja või sellist äri nagu või seda koolitus kogukonda. Me ei oleks saanud üles heitada ainult minuga. Ja mul on mu imeline õde Agnes, kes on minu nii-öelda parem käsi ja teine pool selles koostööpartnerluses, et päriselt ka see, mida me suudame kahekesi teha, see ei ole 1+1. See on täpselt see, et see on eksponentsiaalne kasv, mida sa suudad tegelikult luua, kui sa kasvõi ühe inimese endale appi tood ja suunad oma energia sellesse, mis on veel tähtsam. Ja tõesti, vahel on raske valida, mis on päriselt tähtis. Ja ega see vajab ka harjutamist, et aru saada, mis see täpselt on siis, mida tuleb teha.
et tihtipeale kipuvad ikkagi sellises kiires tegutsemises jah , sellised pikaajalised strateegilised küsimused kipuvad edasi lükkamisele minema . aga reaalsus on see , et kui sa nagu mõtled selle koha peale , mis on praegu nagu üks parim asi , mis ma saan siit edasi järgmise sammuna teha . ja see lihtsalt , et sa mõtledki ühe sammu , mitte et mul on nagu need viis erinevat sammu , mis on see kõige parem samm , mis ma sellest hetkest praegu saan edasi teha , vaadates , et see on minu visioon , see on minu eesmärk , need on minu väärtused , mis see on ? ja ma ise olen seda väga palju kasutanud , et samamoodi noh , ülesannete nimekiri , see vahepeal isegi ei ole see , et ma ei tea , mis on tähtis , aga lihtsalt ülesannete nimekiri on nii pikk , et no mis ma siis teen . ja reaalsus on see , et see on nii palju loonud nagu selgust sellesse ühte hetke , tule kohale , nagu pane lihtsalt sellesse sekundisse , sa ei saa nagunii kõiki neid asju korraga teha . ja sul ei ole vaja siis sellepärast nagu mõtteenergiat praegu raisata sellele , et mõelda , mis need erinevad kõik sammud , mis mul vaja teha on , vot kui sa tuledki kohale , küsid nüüd praegu kohe , kui ma läheks nagu kohe tõuseks püsti ja hakkaks tegutsema , mis on see kõige parem asi , mida ma saan praegu teha ? väga tihti ma ise näen ka seda , et need ülesanded , mis mõnikord silme ette tulevad , eks ole , kui see list läheb liiga pikaks , mõni neist on mõne minuti panusega , noh , a la ma ei tea , seal emailile vastu näiteks , mis on jäänud pikalt vastamata , tegelikult see on ju mõneks minutiks kohale tulemine ja teed seda ära ja tegelikult on sul ressurss vabanenud , onju . aga muidu me ketrame kogu aeg seda lihtsalt siin kuklas niimoodi , et oi , mul on vaja seda teha , seda teha , seda teha ja siis ei tee , onju , ja siis kuhjub muud asjad ka , onju , et . ja sealt me jõuame otsapidi sinna , nagu ma ütlesin sulle ka , et teeme hüpetega , jõuame otsapidi süütunde juurde , onju , et lõpuks lõputu to-do list , mida nagunii mitte kunagi lõpuni ära lõppude lõpuni ei tee , või mis iganes list kellelgi on , et varem või hiljem see võib viia sinnamaani , kui sa oled võib-olla siis mitte nii tubli nagu Sigrit , siis või mina või ka sina , hea kuulaja , siis see võib viia selleni , et tekivad süümekad . sul on sellega , ma saan aru , et on kogemust olemas küll  ja no süümekad on üldse selline teema , mis ma usun , et meil kõigil on oma korralik pagas , mida me saame endal turjal kanda . ja see esimene asi , tegelikult seesama asi , mis ma siin just välja tõin , et esimene tehnika , mida ma saaksin välja tuua , kuidas tulla toime oma süümepiinadega , on tulla kohale ja aru saada , kas see päriselt mind aitab . ehk siis , kui sa tegelikult võtad selle hetke ja küsid enda käest , et okei , kas see aitab mind praegu ? kas see aitab mind tulevikus , et ma tunnen , et ma tegin seal midagi valesti või see läks täiesti nihu ? kas see päriselt aitab ? see ei aita mitte kedagi . reaalsus on see , et need süümepiinad ei aita mitte kedagi . ja noh , on olnud ka olukordi , kus ma olengi vigasid teinud ja sellises tiimi olukorras võib isegi tunduda võib-olla kõrvalt vaates , et see on nagu julm viis , kuidas edasi minna , aga minu peamine küsimus on see , et mida ma saan siit edasi teha , mis on parim asi , mida ma saan siit edasi teha . sest et ma ei saa muuta seda , mis juhtus , eks ju , neid süümepiinusid , mis sellest tulevad , ma võin hiljem nendega tegeleda , aga mul on vaja edasi liikuda ja see , et süümepiinad praegusel hetkel ei aita mind edasi liikuda . ja see tihtipeale ongi , see on , minu jaoks on see harjutamise küsimus , oli lihtsalt see , et natukene nagu õppida maha keerama seda emotsiooni tollel hetkel . ja see on aidanud , et ma oskan nagu justkui tähtsatel hetkedel , kui mul on vaja olla kohal , kui mul on vaja tegelikult tegutseda ja ma tean , et noh , lihtsalt istumine ja selles olekus olemine , see ei aita mitte kedagi , siis keeran korra kinni ka nii , okei , mis ma teha saan , keskendun sellele , pane fookus mujale , nagu pane fookus sellele , et ma liigun edasi , et jälle seesama nii-öelda , et kõigepealt , eks ju , tule kohale , kas see päriselt , kas sa saad seda muuta , kõigepealt teadvustada endale , et see tegelikult noh , see ei aita mitte kedagi , kui sa seal oled , ja siis on see järgmine küsimus , mida ma saan kohe praegu tegema hakata , et oma praegust olukorda parandada . sest et midagi muud sa ei saagi teha , kui see , mis on see järgmine asi , ma ei saa tulevikus teha midagi , ma ei saa minevikus teha midagi , ma saan ainult siin ja praegu midagi teha . ja selline nagu enesefookuse juhtimine on väga-väga tähtis oskus , mida endale õppida just selliste süümepiinadega toime tulemiseks . ja noh , loomulikult me ei saa üle ja ümber sellest , et kui me räägime süümepiinadest , siis me hakkame rääkima ka andestamisest . et andestamine on ka väga-väga tähtis protsess , mida me ei tohi alahinnata , mida tuleb tegelikult teha , sest et üks asi , mida me ei tee , ma võin sellega isegi kihla vedada , et väga paljud teist ei võta aega , et istuda maha ja iseendale andestada .
sest nii palju, kui ma olin enesearengu sellises õppimises, et andesta teistele või lase lahti vaata sellest protsessist. Ja mul oli endal üks väga selline traumatiseeriv kogemus, kui ma olin Itaalias vahetusõpilaseks. Ma usun, et võibolla kõnetab paljusid naisi, kus tollel hetkel oma naiivsuses ja selles ma sattusin olukorda, kus ma tundsin, et mind füüsiliselt ära kasutati ja ma olin 2 aastat selle käes niimoodi, et see täiega pani mind oma elu üle järele mõtlema lihtsalt selle koha pealt, et ma tekkisid hüsteeriliselt nutuhood, täiesti suvalistel hetkedel, ma ei saanud ema emotsioone üldse kontrollida, ma ei saanud aru, millest see tuleb, seal oli, noh, pidin ikkagi professionaalselt abi otsima selle koha pealt, aga ma ei saanud aru, milles probleem on, ma olin ju andestanud ja ma nägin 2 aastat tohutult palju aega, et ma andestasin sellele teisele poolele seal, et lahti lasta sellest. Ja 2 aastat hiljem sellest kogemusest ma siis läksin esimest korda, kui ma läksin üksi reisima, ma läksin USA-sse enne, kui ma läksin raamatud müüma, siis tollel kevadel ma läksin USA-sse ühele konverentsile ja seal üks meesterahvas rääkis tegelikult enda lugu siis ka, kus ta oli nagu füüsiliselt ära kasutatud. See lugu isegi ei olnud nii tähtis, aga see huvitaval kombel, see ei olnud üldse loogu seotud, aga see arusaam, mis mul tekkis sellest, et oota, mida ma teinud olen? Ma olen andestanud kogu aeg sellele teisele poolele. Aga kogu see aeg, miks ma tundsin seda rahutust, miks ma tundsin, et see kogu aeg nagu keeb seal kuskil kaane all, nagu ma olen proovinud seda maha suruda, nagu tundub, aga ta on olemas, seal on seal see rahutus. Miks see nii on? Ja ma sain aru, et kogu selle aja tegelikult ma tundsin, et mina olen süüdi selles, et see olukord juhtus. Mina ei olnud õigel ajal, ei, ma ei suutnud nagu tajuda seda situatsiooni ja reageerida sellele situatsioonile. Kui ma aru sain, siis ma ei julgenud öelda enam ei, sest et siis tundus juba imelik, eks ju, et nagu tegelikkuses kogu see 2 aastat ma olin vihanud ja süüdistanud alateadlikult ise ennast. Ja see kogemus ja see taipamine, tegelikult see oli tohutu kergendus, ma lõpuks sain aru, mida ma tegema pean. Et isegi kui see oli selline karm avastus, siis sellele järgnes tohutu kergendus, ma sain lõpuks teha seda, mida ma oleks pidanud tegema 2 aastat. Ise endale andestama. See juhtus. Jah, see situatsioon oli. Ja see kogemus tegelikult tõi mulle nähtavale ka selle, et kui palju me tegelikult ei näe seda, kui palju sellised väikesed asjad, näiteks ongi see, et ma ei tea, ma tegin kellelegi haiget natukene ja siis see süüme piin, eks ju, käib minuga kogu aeg kaasas. Kui palju me tegelikult süüdistame ise ennast ja kui vähe me tegelikult võtame aega, et ise endale andestada. Ja milline pagas meil kogu aeg kaasas käib sellele teadmatult. Et see süütunne, kui sul on süütunne, siis esimene inimene, ükskõik kes seal tegelikult on seotud selle olukorraga, vahepeal võibolla tunnedki, et sa nagu süüdistad just kui kedagi teist, esimene inimene, kellele sa andestad, oled sina ise. Aga kuidas seda teha? Kas sa, on sa mingi kirjutatud sendele kirja või mis see nagu sõike praktiline soovitus, kuidas seda nagu päriselt teha? See tegelikult ei ole väga palju teissugune, kui ma ütleks, et teistele inimestele andestamine. Et ma ise tegin seda tol hetkel, mis minuni jõudis, oli selline tehnika, mis oli seotud meditatsiooniga, et ma lihtsalt visualiseerisin seda inimest enda ees ja ma mitu korda ütlesin tulla, et ma andestan sulle. Ja tegelikult see sama tehnika, et sa kujutad ise ennast seal vastas, enda vastas ja tead, see ajas nutma, nagu kui ma ise ennast seal nägin, sest et seal oli selline pagas, seal oli selline raskus taga ja ma nägin, kui valus oli sellel teisel minul seal teisel pool, et see see võttis tükk aega, et see ei olnud selline ühe korra asi, millega nagu korda saada. Et see isegi siis, kui see päeva alguses nagu ärkad üles ja tunned, et sul midagi on rinnus, siis nüüd ma tegelikult ma ise kasutan veel sellist tehnikat, mida ma olen ka õpetanud edasi, on sellise puhta paberitehnika, et kujuta ette, jälle visualiseerimine, et kujuta ette sellist paberilehte ja seal on praegu igasuguseid nagu värve ja võibolla tumedaid toone, kõik see põhimõtteliselt värvi kogu see süütunne sinna paperile, nagu mis sul praegu nagu oma hinges on. Ja siis võtta kustutuskumm. Ja siis hakka lihtsalt seda paperit puhastama. Ja nii kaua, kuni see paper on puhtaks tehtud. Ja nagu samal ajal nagu visualiseeri seda, kuidas see süütunne nagu järjest lahkub ja sa näedki seda puhast paperit. Ma saan täna alustada puhtalt lehelt. Ja see ongi okei. Me peaksimegi iga päeva alustama puhtalt lehelt, sest et
ükskõik, mis on minevikus juhtunud, ükskõik, mis juhtus enne seda hetke, kui ma seda andestamist teen, see kõik on tähtsusetu selle juures, sest et kõik negatiivsed tunded, võta kaasa see, mis sind teenib ja jäta maha see, mis sind ei teeni. Ehk siis kõik see, mis sind all hoiab, mis sind koormab, kustuta ära ja liigu edasi. Ja see ei tähenda, et sa vähendad neid kogemusi. Sa lihtsalt vähendad oma emotsionaalset seotust selle kogemusega. Mm-hmm. Ja ma ise olen täitsa nõus. See lugu on mõnevõttes nagu selline hea näide. Ta on küll palus näide. Mina ei tunne neid emotsioone, mida sina tundsid ja tunne ka täna. Oleks ma su lähedane, ma saaks rohkem samastuda. Ja see ei ole see, et ma olen kalk või empaati võimet ei ole, aga ma suudan ette kujutada, sest me kõigi enda elus nagu sisutsid ka on need kohti küll, kus me tunneme mingid süümekaid ja hoiame nendest kinni ja on see siis tõesti meie endaga juhtunud midagi või oleme kellegi teisele põhjustanud. Aga see on, vaata, see on ka jälle mõneti selline koht, et sa pead inimesena tahtma, nii kui me rääkisime algus ka selles, kui sa tahtsid kursul osaleda, sa pead mõnemõttes tahtma selle poolega tegelikult tegeleda. Versus see, et sa lepid paratamatusega või just kui sellega, et aga jumal okei, elada süütundes ja ohvrimentaliteedis, mulle tehti liiga ja rohkem siit ma nagu edasi näen, et sinu puhul on ilus nagu näha seda, et sa oled suutnud seda nagu näha laiemalt ja ennast mõnemõttes sellest võrrandist eraldada ja vaadata asja neutraalse seisukohast, aga sinna jõuda, see on ka teine kord hoopis nagu teine teekond, on ju. Sellesse kohta jõuda ma nagu näen asju nagu neutraalselt ja siis tekib see avardumine või nagu taipamine. Ja see rääkisid puhtast lehest alustamisest. Hüppaks siit nagu tagasi korraks sellisema tehnilisema poole peale, aga samast ei ole nagu nii tehniline brändi loomise küsimus. Mm-hmm. Ja just nagu selle poole pealt, et kui me vaatame tänast maailma, siis ma sellegi eelmises saates võibolla või üleeelmises saates tegin nagu sellise nalja ja see ei ole tegelikult nalja enam, aga ma naljatsin selle pärast, et sa ajab mind naerma, sest meid räägiti sõike 5-6 aastat tagasi, et varsti on kõik ettevõtjad, väike ettevõtjad. Täna on see käes. Väga, väga tugevalt on tunda, kuidas täna väga paljud inimesed eelistavad toimetada ettevõtjana ja teenuse põhiselt ilma palgatöö lipikud sinna sisse nagu määrimata või mässimata või toomata. Ja enda bränd või enda brändi loomine, kas ettevõtte brändi või enda persooni brändi loomine on mõnemates nullist alustades puhtalt lehelt. Sa pead ju millegiga pilti tulema, sina tulid pilti millegiga, täna oled sa pildis nüüd tuntud mingi asjaga. Mina pidin mingi asjaga pilti tulema, kuniks mul toimus võibolla see, ütleme, kirjanikust muutus podcasteriks, eks ole, siis hakkas jälle nullist ehitamine. Et nimi oli küll alles, aga ma muutsin seda väljundlevi, mille ma enda brändi saan tutvustada. Ja räägis korra selles ka, et kuidas sina nagu seda brändi loomist näed, kui palju seal sellist struktuuri või süsteeme on ja kui palju on sellist spontaansust, naiivsust, loomingulisust, et lihtsalt lasen kulgeda ja elul triivida mind mõne mõttes sinna, kuhu te justkui nagu tahab minna, sest et see ongi minu bränd. Jaa, siin on see küsimus tegelikult, mis väga palju teil on, et jah, ma tahan olla brändina väljas nagu mina, aga kes see mina on, eks ju? et ma tean, olen ise ka seda läbi elanud ja tegelikult just hiljuti oli ka natukene selline olukord, kus okay, et kas me peaksime hakkama brändi natukene nagu kuidagi teises suunas nagu viima ka. Aga põhiline asi, mis ma ütleks, et brändi loomise juures, kui me räägime nüüd, eks ju sellisest persooni brändis loomisest, mitte nagu sellisest ettevõtte brändist nii võibolla nii palju, aga persooni brändi juures on väga tähtis see, et tegelikult kui lähedal sa ise endal oled ja aru saamale, kes sina oled ja mida sa tahad üldse nagu väljendada. Et minu juures üks tähtsamatest asjadest oligi see, et ma päriselt, selline siiras soov päriselt aidata inimestel luua tulemusi. Et see oli nagu üks asi, mis ma tundsin, et nagu see peab olema mul nagu selline läbiv joon üldse nagu kõigist asjadest, sest et see tõsiselt on ja kui see ära kaob, siis ma tean, et nagu ma pean korrigeerima. Et see peab ikkagi läbi kumama ja nagu olema seal väljas, sest et see on minu üks nagu selline põhisammastest, mille peal ma elan, et ma tõsiselt nagu tahan aidata ja kui fookus läheb mujale, siis ma olen näinud ka, et see väga hästi ei mõju. Aga eks see tegelikult persooni brändi loomine minu jaoks on ka protsess.
me ei saa ennast valmis teha selles ühes hetkes, kui meil on vaja otsustada nüüd, milline meie brändi värv on ja milline meie brändi väärtus on. Reaalsus on see, et me tegelikult oleme natukene muutuses või see bränd on alguses selline, ütleme nagu majakarkass, eks ju, et see on lihtsalt see on postid püsti ja võib-olla need katused alad on püsti. Aga mida rohkem sa tegutsed, seda rohkem nii-öelda värve, nagu tekib. Värve tekib ja seinu tekib ja tihedust sinna juurde tekib. Et võib-olla selline ise endale selline aru saam või mõtteviis võttegi, et see on okei, kui see muutub esiteks nagu. Mm-hmm. Ma olen näinud ka seda, et hästi jäädakse kinni sellesse, et see on minu see bränd see, aga me kõik areneme inimesena. Me kõik muutume kogu aeg ja see on täiesti okei. Ja see on inimlik, kui päris aus oleks. See ongi inimlik, me räägime ju persooni brändis, see on inimese bränd. Nii et hästi tähtis on olla ka nagu avatud või nagu teadvustada neid muutusi ja loomulikult, eks tuleb ikkagi nagu mõelda läbi, et okei, kas ma nüüd tahan, et need muutused kuvaksid ka läbi minu brändis, kas need oleks nagu järgjärguliselt tuleb sisse tuua, et palju raskem on minu mõelest teha sellist asja, kus sa alguses teed endale ühe brändi ja siis sa nagu oled jääd jäigalt kinni sinna, ei muutu sina inimesena muutud ja mingil hetkel on nagu täielik brändi muutus, selline nagu 180 kraadi. Minu mõelest see on nagu palju ebanaturaalsem ja siis tekib inimestel küsimus, et mis nüüd juhtus? Mis nüüd juhtus, et see protsess võiks tegelikult olla sinu brändi tegevuses ja väärtustes ka kuvatud. Et see ongi naturaalne, et see asi liigub ja kui tõesti nagu läheb täiesti 100% teisele teemale, siis sa saad tõesti rebrandida nii-öelda enda. Aga mitte jääda nagu kinni sellesse, et nüüd mul on paigas ja nüüd see nii jääb ja midagi ei tohi enam muutuda, sest et siis on asi jama. Ei ole midagi jama. Sa oled inimene, see on muutuv olek inimeseks olemine. Ja persooni brand peaks seda tegelikult läbi kuvama. Ma laseks sul endal teha siia lõppu veel selle sama mahlaka väljakutse hõike. Et kuna sa teed ikkagi midagi sellist, mida jälle mina jälle samamoodi ütlen, et ei ole nagu kursis, et keegi teine Eestis pakuks sellisena. Kui ma siin esimest korda lukesin seda tiitlit, eks ole, just kui nii-öelda tiitlit, et väljakutsete looja või korraldaja ja abistaja ja koolitaja, siis mul oli kohas, et okei, väga, väga huvitav niche nagu leitud enne ja tegelikult ongi koht, mis jälle on see koht, kus inimesed tegelikult on ju, pole kas teamist, pole oskus, pole aega, pole tahtmist, võibolla pole neid süsteeme ja sul nüüd olemas, et tee saate lõppu siia sama see väljakutse hõige, kuhu me tegelikult inimesi oleme siin saates juba kaks korda kutsunud, et ja mina ka tungival viisi mõne mõttes alati sõltumates, mida külaline tegelikult kutsub või teeb, ma ikkagi panen inimesi mõtlema ja proovima, sest et teinekord on selline pisikene väljakutse just see, mis võibolla võib su elu muuta või väga suuresti mõjutada ja teinekord need muutused või mõjutused, mis meie elu tulevad, kas siis läbi selle me teadlikult engageime, ehk siis lähme nendega kaaseks ole, paneme ennast olukordadesse või me siis satume nendesse olukordadesse või siis satume mingi asja info välja või vastupidi nendesse asja satub meie info välja, siis varem või hiljem sellise pisikest ingliske sõna nudge, torkimine või nagu tõuge. Nügimistega. Ja väikeste nügimistega juhtub lõpuks see, et see akkumuleerimise efekt on nii suur, et käib siis see brändi või siis persooni nagu shift või mõtteviisi shift. Ilmad saaks võib-olla enda üldse teadustanud, et mis sa siis tegid? Ma ei tea. Kurat, need asjad tegelikult 20 tükke viimase 10 aasta jooksul. Et teeme selle välja ikka siia. Mis sul on tulemas siin juuni alguses? Mis seal toimub? Kellele? Ja kust seda infot leida? Ja see edu on vältimatu väljakutse, on väljakutse, kus ma aitan välja tuua inimestes selle, mis on nende sees peidus, see tõeline potentsiaal, mida neil tegelikult oleks jagada maailmale ja luua ka seda julgust ja enesekindlust seda jagada. Et kui sa tegelikult praegu ei ole kindel, kas see on üldse sinu jaoks, võibolla sa oled kuskil palgatööl, aga sa oled mõelnud selle peale, et tegelikult sulle meeldib rohkem inimesi aidata, sa tahaksid võibolla otsesemalt neid inimesi aidata ja sul on lugusid, mida rääkida, sa oled ise läbi elanud teatud kogemusi ja sealt tegelikkuses on nii palju inimesi, keda sa saad aidata, kelle elu võib selle võrra muutuda oluliselt paremaks tänu sellele, et sina julged astuda välja ja jagada oma lugu.
et ära kunagi alahinda seda, mida sa oled läbi elanud ja see on see sõnum tegelikult, mida me seal väljakutsel ka väga palju korrutame ja aitame inimestel nagu nähtavale tuua, kui võimsad me tegelikult oleme ja kui palju me saame tegelikkuses luua midagi suuremat kui ainult sina ise. Ja ma ütlekski, et see väljakutse siis toimub 3. kuni 9. juunini. See on meil selliste... Ütleme selline tund kuni poolteist kokkusaamised Zoomis on meil selle nädala jooksul ja mis on kõige tähtsam osa, mis ma teiega armastan väljakutseid, on see, et me lihtsalt ei jaga sulle infot, ei. Iga kord, kui me kokku saame, me jagame sulle hästi lihtsa, no sellise võibolla natukene väljakutsuva ülesande ka, aga piisavalt lihtsa, et sa saad selle ära teha. Ja see on fantastiline, millised lood on inimestel rääkida nagu väljakutse teises pooles, mida need ülesanded on tegelikult nendes välja toonud ja millist enesekindlust see on tekitanud. Kui sa tunned, et sul jääb natuke enesekindlusest vajaka või tõesti ongi see, et sa ei tea täpselt, mis see on, või kui sa ka tead, aga sa ikkagi nagu ei ole julgenud välja astuda ja seda jagada, siis ma ootan sind väga sinna, see on tasuta väljakutse, et sa ei kaota midagi ja sa võid esimesel päeval tulla ja kuulata mind ja otsustada, et see ei ole sinu jaoks ja see on täiesti okei. Et tähtis on see, et nagu me siin rääkisime, et kuidas jõuda nagu sellele otsustusele või muutusele on see, et anna endale võimalus otsustada. Anna endale võimalus kõigepealt üldse näha ja mõelda, aga mis siis kui? Aga mis siis, kui ma saaksingi jagada seda kogemust või ma saaksingi jagada neid teadmisi, mis mul on? Mis siis, kui ma muudakski sadade inimeste elusid? Mis siis, kui ma aitakski tuhandetel inimestel oma elu paremuse poole luua? Mis siis, kui oleks nii? Just. Ja kui tahad saada seda väikest nügimist, millest me oleme siin saates korduvalt rääkinud ja erinevat nurkade ja Sigrid on jaganud seda läbi enda kogemuste ja perspektiivide, siis võtta osa. Tule võtta osa seda nügimisest. Anna see võimalus elul mõne mõttes siin nügida või vastupidi siis vastu nügida ja ega muud ei olegi. Ikka iga saatega ja iga tegevusega ja iga pealtükiga, iga kogemusega enda elus paremuse suunas ja tahaks nagu seda edu kultivatsiooni luua edu suunas, edu on väga defineeritav, aga paremuse suunas, ise enda paremaks versiooniks. Ma tänan sind, et sa olid valmis ennast jagama. Aitäh, et sa kutsusid selline. Meil on kohe täis tiksunud peaaegu 2 tundi. Aeg lendab ja mulle väga meeldib see podcasti puhul just see, et siin kaob ära lineaars aja taju mõne mõttes. Ma küll jälgin vahepeal, kui ma panen kirja mingid mõtted, eks ole vasta minutitele, aga ma ei süvene sellesse niimoodi, et meil on nüüd tund salastrad. Et väga tihti ma mõtlen jälle selle peale, et issand jumal. 2 tundi. Ma tunne ei ole selline. Ei ole. Nii et ma tänan sind ja ma tänan ka sind, hea kuulaja ja vaataja, et sa olid meiega. Ja nii nagu saate algus kõlas väljakutse sulle, lisaks sellele, et sa lähed, osaled ja registreerid ennast kohe www.valjakutse.ee Valtimatu, just. siis tule ja palun tee üks teene mulle ja ka Sigritile, et jaga seda saadet vähemalt ühe inimesega, kellele võiks siin saates räägitu korda minna, kasu tuua mõne mõttes ja mõtlema panna või lihtsalt väärtust luua, nii et sellega aitad sa mind ja aitad ka külaliste ja tänase külalise sõnumit levitada inimesteni, kes seda päris vajavad ja kes seda kuulda tahavad, nii et ega muud ei olegi, olgu see sinu väljakutse ja kui tehtud on, siis te pilti saada meile vahepeale kuhu või kirjuta meile, et ma tegin ära selle. Nii et tšau ja järgmist episoodini.